Европехь берш яхье бевлла дӀагӀур бу уьш а то. ХӀара проституткашна цхьаъ бусалба дацара кхеран, АллахӀ боху шнайр бала болу яцахь, кхин пайхамар боху пийдар бала болу яцахь. Хьадисаш догахь, аяташ догахь, хӀорш цхьаллиг цхьаъ бусалба яцахь. Это вай вайгара дуьйцуш ма дац и. Шайн аяташ, шайн пайхамар хьадисаш, хотя бы пайхамарца тӀулгаш хьаькхча хьакха дезаш ма дуй. Цхьана ца хьакхахь, хӀокхара петушить ца дарх дац, хӀокхара ма дац и. ХӀара хӀун ю балагӀа шу дин чохь ерг боху вай. Шайн дин ду ца боху шу, шайн дин тӀе ма кхета. ХӀара хӀун ю шу дин чохь ерг? Пийдарш еш ма ядила. Шайн мастег къобал деш, да, иштта бусалба со а хила вара, шу санна пийдар хила. ДӀалелора со. Но со шу санна пийдар хила лелар ма вац. Со велла дӀавер ву хӀокху дуьнен тӀе. Шу йолу пийдар ю аьлла сайн дац. Шух со ю ца аьлла дуй. Шу йолу пийдар ю со олуьйтур дац, со нохчи ву, со шуна тӀера дӀаделла ву. Со шу дин тӀера, шу АллахӀан тӀера, шу пайхамар боху педофил тӀера, шу асхьабаш яц пийдарш балаьлла. Нехан зударий тӀехьош аьлла йолу царна тӀера полностью дӀаделла ву-кх шуна тӀера. Вай кхоьллина Дела ву ву-кх, цхьа чо ца бевзаш шух. Шу петушиный угроза. Дуьхьал кхетча аьлла, шу пайхамар пидорас ю, и вуьшта боху ду. Со вен везар ву-кх шу. Шайн ден тӀе яхийла шуна со вен ца вен. Боху ду. Денаг яхийла. Со велалц шайн денаг яхийла шуна. Цундела пока ницкъ бац, цундела багаций, багахь жихӀад деш ду, тӀаккха хӀинца пока хӀокху кефиршна мотт а хьокхуш, иштта гора а хӀиттина, иштта жихӀад деш ду тхо. Ну, кефирш вай кхетош бу хӀинца, ас хьастагӀа аьлла, шу зударий бац, шайн ницкъ хилча, уьш тӀеӀор болуш болу нах шуьгахь хӀун деш бу? Ца боху, дера боху, хӀокху хьажа ас аьлла, охренеть ду, челюсть чохь. Ас кефирш кхетош бу шуна, хӀорш пидорас ю. ХӀокхеран дин а пидорас дин ду, ас дӀакхачор ду, хӀора кефирин. Дела вазло кхачор ду. Нохчийн дин къобал деш дац. И дин къобал деш, сан да елахь пидорас ю боху ас тахана. Хьайна да валахь. И чохь мел долу аят къобал деш, пидор ю боху ас. Дела воккхалур боху, ас вега ца аьлла, цхьа а вац. Со дийна а волуш. И заголовок хьа а бахий, шайн АллахӀе таттаца Ӏуьрг бол. Ска а бер шу АллахӀе святой Ӏуьрг дуй. Цу Ӏуьрг бол мегар ду шуна ца борца. Со юхавер волуш вац шуна. Шайн ден тӀе гӀойла юхавер волуш. Амин алар вайна тӀехь ду. Шу вай опущенный йир ю-кх шайн пайхамар бохуш, шайн муха лаьа шу? Музаммам ю бохуш, шайн муха лаьа шу пайхамар? А, пидор. Я, ца музаммам, нялчки кваш, ишта музаммам яти. Ша Мухаммед ма йий бохуш, пидор, хӀокху пайхамар ма лаьа иштта, кефиршна кхоха мотт хьоькхуш. Дела Дала аьлла, уггар боьранаш бац царна хьекха иза безбожникашна. Это мушрик был. Когда наш пидор пророк был слабый, он у мушриков даже защиту брал. Проституткаша ма дер долу. ХӀара хӀокхеран пайхамар йолу суннат ма ю хӀокхеран. Проституция яц, юьхь-дуьхьал луьйш, букъ тӀехь луьйш. Юьхь-дуьхьал цхьаъ буьйцуш, букъ тӀехь урс дохуьйтуш. А, вай шу пидорш дӀайовзуьйтур ю. Через лет 5-10 вай шу цхьана цивилизованный пачхьалкхехь шу пидорш ца юьтуш хьол ца йойтий, шу чӀогӀа кӀентий ю-кх шуна. Шу цхьана меттехь цӀогнах, цхьана къамо цӀогнах ца хьокхуш, цхьана къамо шуна куьг ца кховдош. Шу пидорш лаьхкина лело ю-кх шуна хӀокху дуьнено. Тахана нохчийн къам муха ду шен хӀума дийца а ца дуьтуш балехь? Это терроризировать деш. Шу пидоршна, иза керстанах, иза кхоха мегар бетташ дан догӀу ду-кх шуна, хӀора каждый божий день чуьра ара йовла йиш йоцуш. Шуна хиндерг и ду-кх шуна. Шу цунах мел чӀогӀа иччи. Шуна цхьа шеко яц шуна. Вай шу боьрша доцу дин дуй, шу боьрша боцу кхетам, шу пайхамар боцу тепа хьаго дитина. И вай массо а тӀекхуьуш долчу оран дӀакхачор ду-кх. И пайхамар мел таг йоцуш хӀума хилла, шу а мел таг яц шух цхьа а. Шайн хӀума Ӏакховдо, шайн чӀир Ӏакховдо. Это Шайн пайхамаро шу, пайхамар со аьлла шуьга? Де шайн пайхамар, сайн хӀун боху пайхамар боху, пидари цхьа сий ду боху, аша дер дац, педофили сий ду боху, пидар ю. Шу пайхамаре сий далахь, цуьнан сий тӀе кховдадир вацара. Тхо дайша сий тӀе кхочун дагадеъча хӀун хуьлу шу дини? Полный ниръяьлла-кх шун. Сий долчун тӀе кховда дагадеъча и хуьлу шун. Ниръяьлла-кх шу дини, шу Аллахи, трон кӀело юьззина ниръяьлла-кх шу Аллахи. Дела воккхалур яьлла-кх. ХӀун хуьлу? А? Тхо дайша голубой шо дӀайолу хӀума шу баьхча хӀун хуьлу шун? Проституткаш. Дела, да, ма хаза дешнаш ду уьш. Да, вис ЧГТРК тӀехь. Иштта выступить дайта хьоьга. Дика хетар. Массо а нохчаша дӀахезаш. Сайн доьзалг яьлларг бохуш ву со гӀо. Со лицемерить деш вац цхьанний деца. Ас сайн дега хьо таг ца хета, со гӀо деш вац, сан гӀо новкъа дац аьлла. Дела да аьлла. Ахь цу чохь дерг къобал дийр доций, хи чуьра пхьегӀаш нах гӀо яхьо и деш воций. И хӀума къобал деш верг ас суна хьо валахь, сан варий да валахь, таг ца хета аьлла. Сан шуна дан хӀума дац, шайн лахь ракам латта шайн верг, бокам латта, абсолютно шуна дан хӀума долуш вац шун со. Это со и ца аьлча, со ву кхана Ӏуьйранна, ца алахь, сан доьзална а со а шу санна пийдар ю моттар ду. Ас сайна тӀехь диг тоьхна хӀокху хӀуманна. Ас сайна тӀехь цӀог хадина хӀокху дине. Это со, сан доьзал, сан да, нана, сан нохчийн къам Делах тешаш бу, гӀалгӀайн къам а. Ну, Аллах бохуш нир яц, цунах тешаш верг суна таг ца хета, хьенан да валахь, ден да валахь, сун да валахь, мар да валахь, суна бош хила яц, шуна пийдар ю боху аса. И чохь мел долу аят къобал деш верг, сан да валахь таг вац боху ас лично. Со и ца аьлча, со волу тахана ца аьлча, кхана уже олий хир дац, аша кхана бага гӀатташ и кортош дохур ду. Это вай ца бой, со ду дика бай и аша нохчи доьналла долу кӀентий инкар хӀиттош, хьо бидж тӀехь, блядь. Аса бидж буч, 30 лет назад яздина. Риады салихин, хӀун яздина, сады праведных, пидораш, блядь. Это, шайн ден дакъа текхадойла, аша шу дахкаделла дино. ХӀара дин дохку шу энчо текхадойла шен ден дакъа. И шуьга бохуш дӀа ца водахь, таг ма хийла со. Хаза гӀиллакх, хаза гӀиллакх дуй, хаза гӀиллакх хилла боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Вочу лаьцна вахуй бийттуьйш миччара дӀасалш. ЧӀогӀа гӀиллакх долуш веза кӀант вай. Шайн дайша шайн битан кхетам дӀатеттинчарах со вешаш вац. Вай дайша вайн тӀехь дитина декхар. Хьайна хӀума нийса ду дац, хьайца дуста аьлла. Хьо хаа лууш вуй хьо, таг хила лууш вуй хьо, таг хила дӀаволла лууш. Хьайца дусто массо а хӀума. Проститутка хьо ма-дарра долу, хьайн ишша долу бер тӀе далийтал кхахьпа дуй, пайхамар боху кхахьпа. Хьайн ден шен хьо, я хьайн да, я хьайн деваша, я хьайн ден да валийтал хьайн ден шен йоӀана тӀе. И пайхамар мел дӀаяьлла хӀума хуур ду хьуна. Лаьа шуна цхьанний шайн да иштта чӀогӀа кӀант хуьлийла, ден шен йоӀ ца луш. Ва ма дика кӀант вара, 9 шо долу бер цо шен накъостий. Шайн да вуьйцийла луур дарий шуна иштта юьртахь? ХӀа, ца лаьа кхарна, ца лаьа. Цу хенахь мегаш хилла. ДӀайолийша, Делан дуьхьа, дӀайола пидарш. Цу хенахь а, хӀинца а, до скончания веков пидар ю-кх шу пайхамар, и шадерг лелийна йолу. Сан да валахь а ю. И хӀума лелийнарг сан да валахь, пидораз ю боху ас. Шу пайхамар ялахь, пидораз ю, сан да валахь, шу да валахь, пидораз ю. Кхин сан цунна дала со валахь, сан доьзалхо валахь, сан нуц валахь, сан ненан да валахь, сан ден да валахь, и хӀума лелийнарг ву иза пайхамар сецча чохь, Къуръан чохь, ай хьаде. И пидораз ю боху ас. И бохуш дӀагӀур волу шух санна. Вендетта, тӀаккха Аллахо и цунний бен магийна ма дац и Аллахо массарна а. И Аллах юкъ, и Аллах юкъ пидорас цунна магийна йолу. ХӀара дуьне шен дуьхьа кхоьллина волу Мухьаммад пайхамарна бен магийна ма дац и. Делахь, и цунна магийна йолу и Аллахьан тӀе дӀаделла ву-кх со лично. Церан Аллах юкъ пидар и шадерг магийна йолу. ХӀара дин дӀакхайкхо еана бохуш, хӀара пидар бала. Иза зударий ловш. Это блядский клуб гулина, Ӏийна иццахь. Пидар, и хадиш дийна йолчу хенахь лелор яра кхин базар. Хадиш дийна йолчу хенахь ца яхьа, цхьана дӀахьажа пидар ша ма яра йо, подкаблучник грёбаный, Альфонс. Ел ма ел, дӀайолаелла, Во все тяжкие йогӀу, дӀайоьдург схьайогӀу, массарна тӀе яла гӀерташ. Пидар, шен цӀоган дола ца луш ду, пидар ма хилла кхин пайхамар. Не думайте, что Аллах не ведает то, что творят беззаконники. Он лишь даёт им отсрочку. Аллах даёт отсрочку, рассрочку и в кредит, кому пожелает. Аллах способен на всякую дичь. ХӀинца Аллах реза воцуш ма ву ахь дуьйцучунна. И вай тиктокаш ма ю блокировать деш ерш, петушиться деш ерш хӀорш ю, блокировать деш аккаунташ вай доккху тикток чу. Фарго, хӀун хилла аккаунт, на сколько дней забанили? Сан ши и блок я ду-кх, и эфире йиш йоцуш, шух сан Аллахе дӀабаша. И хьаллато йиш лаьцна. Аллах нагнуть вийр ву. Ах, чу тоьхна конкретно, чу тоьхна ах? Тоьхна боху, да, дац. Шуьгахь ахча дарий, шуьгахь ницкъ барий аьлла, шуна хьалха охьатоӀур верг вац. Шу пайхамарал йоккха пидорас ю-кх. Шуьгахь ницкъ бар, шуьгахь ахча дар, я шу дукха дар аьлла. Шуна къурд эр верг. Шу пайхамарал йоккха пидар ю-кх. Боху ду баккхий. Магомед Вали, раб Аллаха. Ахча долчун цӀога мотт хьоькхуш, ницкъ болчун хьалха охьатаьӀаш ца лелла нохчийн дайша. Нохчийн дайша шаьш болччохь шаьш беш даима хьала ма байа олуш хилла дайша. Это хьаяьлла воккхуш нир балет. Ахча дарий, рицкъ дарий аьлла, хьуна тӀехьа мотт хьоькхуш бу моьттуш ма цура дӀаяьлла воккхуш балет. Ахча тӀедогӀуш дӀадовзуьйтуш хӀума ду, кхета дуьйцура модзан хӀума ду аьлла ахча. Ницкъ ду, тахана ницкъ бу, вай хӀула, кхана дӀа ца боле. Кхана юха хьан ницкъ дӀабаьлча, хьан зуда тӀехьо мегаш дуй, хьан букъ тӀе вайла. ХӀокхаьрга олу, хьан нана а таӀор ю шаьш, хьан букъ тӀе вайла, хьо вер вуй. ТӀаккха кхана Ӏуьйра хьан ницкъ дӀабаьлча, хьуна дан мегаш ма дуй, дуй, иштта хьайна и дан магош пидорас ма ю хьан, пайхамар санна ю. Дера ма йолуш, елла пидарш бале, шу ю нохчий. ДӀаелла ша тӀелаш пидорасаш бале, шайх лебарескаш бале, дола дар гӀоли ю шуна. Царна шайна и хӀума дича царна хазахетар ду, наоборот. И мегаш ду-кх царна, шен нанна дича, цхьа а шек дӀавер воцуш волу пидар ван бен бохур ма дац ша хьан нанна дийр ду. Это, нехан нана хьахош верг таг вац. Сан доьзалхо валахь, сан да валахь, сан вари да валахь. Это. ХӀокхе пайхамар боху пидаро баккъал лелийнарг дуй, буьйсанна чу лелхаш, нехан зударий текъабеш лел ма ю кхе, Аллахо текъабан магадо шуна уьш бохуш. ДоьалгӀа сура, 32-гӀа аят хьадел. ХӀара пидараш губами деш ю кхи просто. Цо пидаршна хаьа, нохчийн зударий тӀекховдийна ца, цу зудчунна а ненахой, дехой ма буй, цара хӀорш барат. ХӀокхеран можанаш дӀатуьйтур ю кхаьрга. Цундела кхузахь губами беш бу шайн пайхамар боху пидаро бакъал динарг. Мы дозволили совокупляться с ними, с этим аятом. ХӀинца шу пайхамаре кхоадалаш, я ден тӀера, я къамел дина дӀайогӀу. Пидорас ю-кх шу пайхамар. Я яц боху, цул йоккха пидар ю-кх. Ах, царах ХӀинца совокупляться ца дича, леш бара уьш. А, къа леташ дара-кх царна. Леш бара дера, пайхамар боху пидар ю, цо София ю, и хьа а лаьцна, цуьнан да, нана, йиша, ваша, короче, цӀийнан да, шаберш, Кобзонный концерте дӀахьовсийна. Циггахь палатка тоьхна, и тӀе Ӏош Ӏийна кхин, пайхамар кхаа дийнахь цӀа йоьхна ца яхьаш долу, цӀахь зударий бан буй. Это очереди хӀотта ма веза цӀа вахча. Кхаа дийнахь и са. Баьккхина бела. И хӀу яра, и детонасильник юй, хӀинца шайн тӀаьхье йисан, и тан, и дӀаяхана яхьара цара хӀу оправдание лоьхур яра хаьий хьуна? Цу хенахь кӀезиг адамаш дара, цундела иштта цхьа размножаться дара, хьаьнца, короче, жимчунца, шичаца, иштта мегаш, цу хенахь мегаш дара иза, потому что надо было размножаться аьлла. Иштта цхьа и подобного рода, иштта цхьа байк придумать йира яра вайн цо. Шайн цхьа И бохуш ду цара, хӀинца шича яле лохуш ду, шайн на заметку лац, хӀокхара нохчий, гӀалгӀай муха Ӏехош бу. Цу хенахь ша верг пайхамарна дуьхьал вара, просто пайхамарна кхо мер бетташ вара. Цундела пайхамарга наха шайн зуда ца яйтора, цунна яьллина цо шича бохуш, пуч юьтуш ю шуна уьш, гӀалгӀашний, нохчашний. Нах, бацара, шу пайхамар боху пидорас бухахь ворхӀ зуда ю шен деши ваӀан тӀейолчийн. Бухахь ворхӀ зуда ю шу пайхамар боху пидарий шен деши ваӀан тӀейолчийн. Шен приёмный кӀантигара хьа а яьккхина, АллахӀана биъна кхузза дуй буй Каабе хьалха, и а кхарбина шу пайхамар боху пидаро. Я зударий боцуш вацара шу пайхамар. Вацара, вацара, вацара. И ца бойуьйту вай кхузахь. И цхьа даг чохь синтем бац. Цхьа нана боккху синтем бу-кх со, просто шуьга бакъдерг дӀа а аьлла, дӀавоьдуш вуй со. Это и ала йиш ду. Далла бу хастам хӀара шуьга дӀа а аьлла, дӀаваха. Момент елира суна хӀокху дуьнен тӀе. Тахана вон, 10 шо даьлча вон, вообще тӀоххал дӀадуху суна. Сайн къоме бакъдерг дӀааьлла-кх ас. Это, и дӀаала. Ас ца боху кхеча да, и доьналла сайна Дала делла воккхий вуй-кх со. Это. И Дала сайна делла хастам бо-кх ас, и доьналла суна делла. Сайн дега а аьлла ас, шу пайхамар пидорас ю. Сайн ненга а аьлла ас. Сайн доьзале а аьлла ас, шуьга а боху ас. И пайхамар пидар ю шуна, пидорас ю шуна, таг яц шуна, тепхьагал ю шуна, инцестник ю шуна, педофил ю шуна, грёбаный, блядь, насильник, маньяк, больной ублюдок ю шуна. И шуьга дӀаала сайна и доьналла Дала делла воккхий вуй-кх со. Ас цхьаьнца лицемерие ца дина шуна, я деца-ненаца ца дина шуна, я йиша-вешица, я доьзалица, я шуьца. Ас сайн чохь дуьйцу церг ду кхо чохь дуьйцуш. Делла да, ма деза дешнаш ду уьш. Валарх кхоьруш верг. Валарх кхоьруш верг велла, ца кхоьрург велла. Шинна цхьатера ду-кх шуна. Хьо мел чӀогӀа кхерчи, хьо мел чӀогӀа дуьненах тийсалчи, хьо мацвелла вала везаш ву. Ва шен да ма ватаг леш волуш бакъдолчунна тӀехь мукъана вала ца мега. И страх дӀаяьлча, вайна кхетам бац, и кхета ца лой вайна со. Хьан кхетам хилчий пайда бац, хьан страх хилча. Хьо дӀаяла ахча ца хилча, хьан коьрта чохь хилчий пайда ма бац. Страх — это болезнь. Я кино чуьра, фрагмент чуьра. Он ползает в душу каждого, кто ему поддаётся. Не для того я тебя растил, чтобы ты жил в страхе, бара. И доьзал бац хьалхе ваш бо. Эй, хьан ерза хьо гуш ма ю цу доьзална, хьо пидар. Хьох чохь йолу болу нах а цхьа хьуна Делах бойла буй, Делан мостагӀий буй, иштта ла ма догӀий, жуьгташ бохкабелла буй бо. Хьох чохь кхоьхьа бойуш хиъна Ӏаш ю, иза хьан доьзало вогӀа а вогӀун, хьо чохь дуьйцуш дерг доьшур ду. Хьайн ден дакъа тӀе хьо йогӀург, блядь. Хьо пидорас стаг йоций хуур ма ду цо хьан доьзална. Хьо цунах хӀунда ца кхета? А ас сайн доьзална и хетийтар дац. Кхетий? Ас царна и дагадоуьйтур дац, Делахь ма йоккха пидар ю аьлла, да, ма иццал чӀогӀа и чохь нах гӀо доьхуш, орца доьхуш, Делахь милла вист хӀокхунах цхьаъ ца дахь, вай къам бидал дуьйцу. Шен возможность йолуш ша, тхо да боху, таг йоцу хӀума орца ца елира царна, шега далуш долу накъосталла ца дира царна, цу наха, царна дагадогӀур ду шуна, цара шуьга хьан ца алара. Дела воккхалора, суна-м догӀур дарий? Со тахана миллиард процент уверен ву-кх, сан дена хӀара пидорастический, хӀара движение, хӀара майра йовзахьара, ас соьх шуна цо мостагӀа дийр дара-кх. Со миллиард процент уверен ву, сан дена тӀера цӀока а йоккхур яра аша, гӀовш воккхур вара аша, вен а ву. Но цо ас бохучул тысяча раз чӀу дукха аьлла хир дара-кх шуьга, дӀайолу пидарш еш ма яра йолу. ХӀара хӀума цунна ма-дарра бакъдерг дӀахиъча. ТӀаккха и декхар суна сайна тӀехь а хета. Са а ма бу доьзал тхо ден санна. Делахь бу тхо, амма бахара чохь яздина делахь дона, дан шапаӀатам дац дона, нохчичун приемлем хӀумам дац и. Делахь дац дона. И чохь ма яздина, амма бахара и делахь дона, им къахьде дора, вообще термин хӀума дац тӀехӀоьттинарг. ДӀавала, дӀавала, къахьде ду. Цхьамма пожертвовать дан ма деза, цхьа хӀуманна зе ца хуьлуш, ца дуьй, вай дайша, шайн синош, шайн доьзалш, шайн бахамаш, массо а хӀума сийна цӀарах ма дагина цара шайн хӀуманна тӀехь чекхбой, бара, тахана вай ма атта олар. Ну, хьайн баба беш вон. Аш шу Аллахе кхоха боьллан, кхин сайн аш мел бин бала. Иза со вешаш вац цу баланашох. Со проблемашох, нохчий дай-наной мацалла белла. Нохчий доьзалш мацалла белла, къурд ца ала. Шайн доьзалш мацалла балийтина нохчий, блядь, куьг ца кховдо. Шайн ден дакъаш текхадараш, блядь, шу хӀу тхуна, блядь, хӀу цхьа баланах, блядь. Шу тхо кхеро гӀерта цхьа баланаш царна. На? Шу, блядь, хӀу петушиный угрош еш шу тхо. ХӀу бала, блядь, конюшнеш чу бухкуш, багина тхо дайша-наной, блядь. На, шу хӀу бала буьйцуш ду. Валлахи, кхоха боьллан боху ас сай бала. ТӀаьхьа. ДӀайолуш Делан даш дӀайолу, бала хир буй, бала бийр буй. Сан чоьш ца деш, аш беш болу баланах. Бала Ӏана хир бу кхунах вай Ӏаткъахь. ХӀара хӀинца ерунда ю шуна вайн хӀинца тӀехӀоьттинарг. Вай Ӏаткъахь, вай вот это мы, хӀара вай кхин вообще вай шанс хир яц шуна юха меттахӀитта. Кхин вай къам меттахӀуттур дац шуна хӀенах. Цхьана хенахь цхьа нохчий, гӀалгӀай бохуш, цхьа къам дара бохуш. Цхьа, блядь, шныриш хилла лелор ю шуна вай доьзалш. Иза кхо мира бечу тӀехь волу волчо. Йо, пакистаншан, афганшан, масса муха беш царна кхо мира шайн хӀуманна тӀе дӀабевлла, цхьа а спрос ца йоьхуш. Байа а бойуш, кхо мира беш царна. Цхьа а ваша. Иза ду шуна вайн хуьлуш дерг тахана. Блядь, шу вообще, шу, блядь, дебилаш, блядь, хӀара тӀедогӀуш долу сурт вообще гуш яц шу, яций? Хьайгахь, блядь, хӀара хьал долу, блядь, хьан доьзалигахь хӀун хьал хир ду, сен тӀехь ца кхуьу хьо, шныр грёбаный? А? Хьо, блядь, таг, блядь, бага хьалагӀатто юьтуш ма яц хьо, миччанахь елахь. Ва хьан доьзалегахь хӀун дика хьал хир ду моьттуш ву? Хьуна мичара дагадогӀу, хьо тахана йист ца хуьлуш, дӀа а лечкъина хьийча, хьан доьзал цхьана хенахь паргӀат бер бу, маьрша бер, цхьамма бахка безаш буй, маьрша, хьайн ден докъа тӀе хьо таг йоцу хӀума йогӀура. Цхьамма шайн синош охьа а доккхуш, бохуш бу уьш маьрша. Блядь, шу я хӀун ю шу нах, блядь, шу пидарш, блядь, шух нах хӀунда ца хуьлу шух? И хьайн дин, хьайн кхоха а долле, хьайн чохь леладе, нахана тӀохал дӀаду хьо пидорас, хьанах тешаш, хьо сен тешаш. Араяьлча стаг хила, блядь, адам хила чуьра араяьлча. Хьайн нохчийн кхетам тӀехь дӀагӀон бой ахь, Буту? Ас Дела вазлора, цуьнга кхочуш кхетам кхара суна гайтинам бац. Ас любой хьо дуьнен тӀе мел болу кхетамца, динца тасало-кх со сайн дайшин кхетам тӀе а хӀоьттина. Тасаболуьйтуш бу-кх аса. Ас юкъа ца боху, ас сайнаг чӀогӀа бу, но суна. Аса боху иза. Нохчийн динца, нохчийн Ӏедалца любойчаьрца кхетам дац, къовсам вай охьабуьллу-кх хьаьнца. Цул гӀолинарг суна гайтахь, ас со нохчи вац, цара хӀара хӀума тӀе оьцу ас олу-кх ас. Аша цул хазий, цул боьрший, цул доьналла долуш, цул яхь йолуш, цул гӀиллакх долуш, цул оьзда цӀена хӀума суна хьан гойтий, вай дайша-наноша вайна охьадиллина, аша тӀе битта тоьлуш дерг дийта? Пайхамар боху, пидар ву аьлла, шичин мара ма эккха. ДӀайола, дӀаяла хӀокхара пидорас баха дезаш ду иза стаге. Стаг я эц. Кху шича, шича сан йиш ю. Хьан деда а, хьан пайхамар боху пидаро текхадараг. Сан ден йиша йоӀ, сан ден вешин йоӀ, сан ненан вешин йоӀ, сан ненан йиша йоӀ, уьш сан йижарий, вежарий бу, пидорасаш, блядь. Шу пайхамар боху пидар просто шен цӀоган дола долуш де ца хилла, тхо дан хӀума дац цунна. Шу Аллах боху пидара а, шу пайхамаран луъ а хьакхавеш хьийна пидар ю. Тхуна юкъа аша и дуллар дац шайн нира ихчи. Шу Аллахин нира оьхар юкъа тхуна юкъа и ца даккхалуш. Тхуна и нормально ду аьлла, аша хетийтар дац, тхуна и мегаш ду, и нормальнах хетийтар дац аша цкъа. Шу Аллахин нира яьлла кхузахь, несостыковочка. Делахь ду ша деши санна цӀена охьадиллина вари де, ша долу хӀума кхин ца кхузахь, хьай теша а теша, хьай кхидерг де, важдерг де. Хьайн нохчалла тӀехь дӀа чекхвала, массо а меттехь приемлемый хир ву кхо. Гиъ ваьлла лелор ву кхо. Ну, ас массеран коьртеш ду бохуш лелаш хилча, тӀаккха-м лелор вац со цхьана меттехь. Исс шо ду-кх со аренца волу. Цхьана къоман закон Ӏамийна дац ас. Цхьана къоман низамаш. Суна уьш Ӏамо хӀунда ца деза? Суна уьш Ӏамо хӀунда ца оьшу? Хьайн дайша тӀедиллинчунна тӀехь чекхвалахь хьо мичча вахча, хӀун боху цара? Хьайца дуста боху массо а хӀума. Нехан некъаш ца хедо ахь. Нахаца дика хуьлу, лулахочуьнца дика хуьлу. Лулахочунах ваша во ахь. Цунах волуш волахь, таг елахь, шу бусалба боху пидорасаш соьга-м ца елира, я ваша, я йиша. Это опущенный латтира-кх со, со Ӏаш Ӏийна волу дома дац цигахь. Страхе, крутый пряник, вуьшта адамалла шайга кховдича, баша а ца бешара. Вообще, тӀе хьала а бой, бехлуш бара-кх адамаллин. ТӀаккха шайга хӀоттинарг хаьа. Комендантский час-м хӀоттинера шуна цу домехь. Мусорш хьалаелла шайга. Деши санна къа гайтара-кх аса керта. Это, адамалла дӀакховдаш цунах ца веший, цунах тӀехь и лай ю. И лай тӀаккха цунах хила лаьа, тӀаккха хьан велла, хьо бале, хьо бале опущенный ца латточо, хьо мегаш яц, вай опущенный йийр ю. Хьо маьрша ваха ца лаьа, хӀунда? Ва, просто цхьа адамалла шайга дӀакховдийчунна вешаш вац, цунна адамалла хуй хууш со цхьа хӀун дан лелош ю цуьнца? Нохчийн хӀуманна тӀехь муьлхачу махка а вон, хьан луъучу махка а. Цивилизованный махка бойда дӀабаьхкина бу-кх нохчий. Ца боху нохчий, хӀара проституткаш да, нохчий ца гучу, проституткаш дуй, тхуна Аллах езий, тхуна пайхамар езий, тхо дин тӀе ма кхийдий бохуш, чу дар пидораш яц, чу дин вичи интернете. Шу пидор, шу цхьаъ стаг яц. 4-й сура, 97-й аят, 4:144, 5:51, 5:57, 3:28, 4:63, третий том сборника Абу Дауда, Сахих хадис пророка, 2545. Шу шайн динехь стаг яц цхьа. Ас хьастагӀа аьлларг иза ду, хьайн динехь стаг яц хьо. Хьан пайхамар пидорас ю боху ас. И пайхамар хьан да вала, сан да вала, пидорас хета суна, иштта долу дера цуьнан шига. Ас шуьга дуьхьал кхетча боху дерг хьо чохь боху ас. Со вешаш вац иза пидораса. Иза тӀехула сан маьрша ван шуьга хедойтур яц. Да, лаза а йоллур ву со, вен а лур ву со, охьа а таӀалур ву со, сан шорта чу гӀулч догӀун ма дац. Ну, къурда молитар бац ас шуьга. Шайн ден тӀе хила шу пайхамарна а, шу Аллахана а, шу уммат ваха а соьга и пайхамар къобал ца вайтахь. Соьга цунна хьалха къурд ца алийтахь. Я соьгара джиза аша ца йоккху униженном состоянии. Ас и боху шуьга. Ас ла ца доьгӀнера цара дина долу къамел, хӀинца схьадаийтина ас, вайга юха дӀакхоьссина просто. ЛадоьгӀа вацара кхара дина долу къамел, цхьа нохчий хӀума кхаьгахь дац. Шаьш чекхдалахь хӀуъу дийр дуй, кхара хаийтина. Берий, зуда кхарна башхалла яц шуна. Нохчаша и хӀума лелийна дац, нохчаша шайн чӀир хилчий, зудий, бераш, кочкъий, хӀорш цхьа нохчий хӀума дош яц шуна. Цхьа хӀорш боршума яц шуна. ХӀорш яха, мел лекха хьуна тешнабехк бан, масийтта йогӀур ю шуна, хӀара гезаре юй. ХӀокхаьчча цхьа а гӀиллакх, гӀуллакх лело мегар дац шуна. ХӀунда аьлча хӀорш тешнабехк, шух Европе хьа а яьккхина хӀара гезаре. ХӀорш цӀахь болчарна болх беш ю шуна хӀара гезаре. ХӀокхаьрна цхьамма ахча хьа а эцна, хӀокхаьрга хӀара болх бойтур бу шуна. ХӀорш нохчий ю бохуш, ас хӀокхаьрца къамел дийр дац шуна. ХӀорш нохчий яц шуна. ХӀокхаьрга цхьа нохчий гӀиллакх, гӀуллакх. ХӀокхара тешнабехк, ямарт йийр ю шуна. ХӀорш нохчий ю баха оьшуш дац шуна. ХӀорш цхьа хӀума нохчий дезаш яц шуна хӀара гезаре. Я шуьх кхоьруш цхьа стаг вац шуна, дера вац, шуьх кхоьруш. Шу гезарех кхоьруш цхьа стаг вац. Шу ягӀахь цхьаъ шу йогӀур яц, шу масийтта йогӀур ю, тешнабехк бан йогӀур ю шу. Суна шу нах мичара хета? Шу цхьа нохчий кхетам боцуш йолу, шу нах мичара оьрду? Цхьа нохчалла дӀакхехьа гӀерташ волу стаг вац. Цо шу нах ю мичара эр ду, шен цхьа нохчий хӀума лардан гӀерташ, нохчалла деза а дезаш, и хӀун ду хууш? И лалайна дӀакхехьа волу стаг вац, дог ду. Шу гезаре цо нах ю мичара эр ду? Шу гуш ма ю, шу нохчалла хӀун ю ма ца хаьа, шу къотӀалгӀайна хӀумаш юй? Шуьх мила кхоьруш ву? Шу цхьаъ йогӀур ма яц, шу гуш ма ю аша деш долу къамелаш, ша шу вовшах етташ, шекарш лоькхуш. Шу гуш ма ю, шуьх мила кхоьруш ву? Кхоьруш берш хир бу. Шу йогӀур ма яц цхьа, со вогӀуш ву аьлла, со хӀара ву аьлла. Тешнабехк бан масийтта вовшах кхетта, цхьана стагана йогӀур ю-кх шу гезаре. Шу нах хетарг ма вац стаг. Шу и Кадыров Ӏедал обслуживать деш лелаш, цӀа а оьхуш, схьа а оьхуш лелаш ю-кх шу гезаре. Цара елла йолу сом хьаоьцуш. Шу нах хетарг вац стаг-м. Шу миш ма-дарра дийца ма ду шу, цхьа нохчий ма дац шуьгахь. Цхьа кхерамаш ела а йоьлуш, я чохь яхкаш. Эхь ду аша дийцина, ладоьгӀуш делла, хӀорш бац нохчий. Къа ду-кх нохчий къоман шу санна хилча. Аша санна тешнабехкаш беш, хӀуъу лела а деш. Шайн чекхдаьлча хӀуъу дийр ду хаийтина шу. Делла яц хьуна шу гезаре, эца гӀазкхаша хӀума дина гезаре ма. Дера яц-кх. Зе дина цара, шу цхьа геза цхьа хӀума дина яц шаьш. Шу гезаре юй? Я дийр дош ма яц шу гезаре цара. Церан халиф ву-кх аьлла Путин. Если надо будет, и с Аллахом будем разбираться, поставим на место, баьхна. Цунна хӀумма ца ала кхара цхьаммо. Лат маршалла ду массаьрга, лат хуучарна тӀе вогӀур волуш ма вац хӀорш цхьа. Виъ саг хьо совцуш Сантропе хьа веана. Машине со тӀе ваийтина, шайн адрес кхоьссина. Со тӀе ма кхаьчча, короче, машен чохь цхьаъ вац хьо, цхьаъ вара со машен чохь. Виъ дӀа а лечкъа, короче, хӀан, давай следующий день встретиться, давай, аьлла, ведда-кх уьш. Лат хуучарна тӀе йо шайн боьршалла. ХӀокху Сантропе ас любойчун гиа лакхарца кхуьссу цхьаьна. Любойчунца. Шайн реза воцург вац. Маскара долчу дина, маскара шуьгахь, хӀуъа дина бохуш, цхьа къамелаш хьажийша уьш. ИбрахӀим вуьйцу, цара тешнабехк вай дӀасадоьлуш ма вай, схьавола къайлах вай. ХӀокху наха хӀун йина хӀорш, цхьа нохчийн хӀума ма яц. Эзаре ю хӀорш, ма яра йийца езаш ма ю. Цхьа нохчийн хӀума дац. Шен нохчалла хилча-м цхьа гуш хуьлий? ХӀун дийр ду кхо наха? Ямартло йи, кхин хӀума-м дийр дац. Ямартло йи, хӀокху чохь ела а йоьлуш, яхкаш ю, кхин яц а езаш. Суна ца хета шу нах, ас бер дац. Ветеран, акхар иштта дуй, ямартал, я юккъарехь. Акхарна цхьа муха аьлла, бесхозно хета вай, дац, ахь тов тукхам тайпа а доцуш. Шаьш лелош дерг ойла ю, кхана лам юха нах тӀеэхича дац, делахь тхан кӀант галваьлла вара, эза дера бохуш дуй, цӀийза а цӀийзаш лела. Эзари, до цӀахь болчара уже чу бай шуна, дӀадеа, аса схьадеа бохуш, шош хӀара цӀахь болчара а чочуш луш хӀара гезари яц. Оха Европе хьаяьхна, ош хьахьовсийна хӀара гезари, цӀахь болчара ну уг деш лелаш ю. ХӀорш цхьа а я болх беш хир яц, цунна ма деш хир яц. Е хӀокхара тӀелаьцча яц, е гӀиллакх гӀуллакх хир доций гуш ду вайн. О тӀелаьцча ца, кхаьа ца гергало хӀокхера хир ма дац, хӀара нах йоцурш юй. Ас мер дац уьш нохчий. Нохчалла хӀун ду ма хаьий вайн, мел далха ца хууш ма дац. ХӀара гезари нохчий ю, ас эр дац. Дала лардойла вай, хӀара мел вега хӀара санна, хӀара санна хилча нохчий дуй. Нохчалла дӀадер ду. ХӀокхарна моьттиг хир дац. Ош тахана лер денца лелаш ю хӀара гезари юй тахана. Шу гучуйр ю, хьаюьйцур ю шу, иштта гучуйр ю шу. Нохчий махка цӀанлур бу. Дудас мала 30% юй? 30% бара цо. Шу 70% юкъехь хир дуй, махка бита безар бу шу. Шу махка бац эт даьлча. Суьйли шен, суьйли Ӏарбой шен, Ӏарб дӀабаха безар бу. Шен нохчий вег вуй, цунна биса безар бу и махка. Шу шайн Ӏарбой мотт буьйцуш, иза зударий кучамаш йоьху Ӏарбой, шу шайн дӀадаха дезар ду. Нохчий махкахь, аша и зударий кучамаш йоьху, хӀара ду, сунт дуй, хӀара дуй бохуш деза, не, дац. Шайн кучамаш лелочу дӀадаха дезар ду шу, Дала мукъалахь. ТӀедогӀур ду хӀара. Шуна тахана хӀара сурт иштта хилар, хӀара даима лаьттар дац. Я шуьйхь кхоьруш стаг вац. Ямартло йийр ю аша, кхин ма дийр дац. А нах шу я яц, аша деш долу къамел ладоьгӀна ас. Эхь ду и. Аса я нормально нохчичо дийр дац хӀара къамел, аша деш долу къамел. Цхьа нохчи хӀума дац шуьга. Кхечу бацахь, вай цара деш дерг вай дийр ду, хӀокху воьдучу вовшашна тӀе а летта, бат йохуьйтуш даьлла ду-кх и. И организовать дан проблема яц. Цара тешнабехк бийр бу хаьий, цара тешнабехк бойтучул, хӀинца хьайна цхьа дӀаоьцуш ву-кх, хьайн маьрша лелаш ву. Хьайна тешнабехк, цундела хаза барт бина хӀара нах ю, йоккхера хьалехьяйта езаш ю. Эцу чохь йохкуш ю, шок чу йохуш хилла ю. Ӏедална хӀара хӀумаш хьалехьяйта езаш ю. Кхетий, цаьрца цхьа гӀиллакх-гӀуллакх яхь, гӀиллакх цхьа майраллий хӀума дийцарш нах яц, цу кхаьра шаьш бах, шаьш тешнабехк ву и, иштта пожизненно яьлла хӀумаш ю уьш. Цаьрца къамел дар хьан гӀуллакх ду? Хьайна цхьа тешнабехк байтина вара. Хьалехьяйта езаш. Вай цхьа нах хилла, вай барт хилла, хӀума а хилла, хӀокху хӀуманна тӀехь хӀара дуьтий вай? Кхечун нахера ду, кхечун нахера ду. ХӀунда аьлча хьо хьайн нормально дӀавоьдуш вара, хьуна тӀехьа тӀе а кхетта, схьакхетта. Один на один хьо ван веана, кхара хӀума дийр дац. Со волчу веача, со цаьрца къамел дан дог догӀур долуш вац. ХӀунда аьлча ас цхьа буйнаш мираш лесто, со буйнаш мираш лесто хьалхалера хьал са дац. Но ас и лесто ас уже кхин а вай йилла вара хӀокху нахаца. Со кхаьрца къамел дан лууш вац. Цундела, суна кхечун дайта а ца лаьа, вай цхьа нах хилла, вай барт бина хӀара хӀумаш кхузера хьалехьяйта езаш. Кхаьрца майралла, гӀиллакх, гӀуллакх, заявление язйиний, хӀокхаьра шаьш баккха. Зударий, берий хьанна тогӀа хӀун хьийзо хӀокхаьрга, эхь доцуш, хӀокхаьрца хӀун лело деза? Хьакхарчий ю, варш ю, цаьрца хӀун, къонахалла нохчалла хӀун лело валла хӀокхаьрца? Цхьа нохчалла хӀума ма дац. Цундела, вай хаза нах хилла, барт хилла, хӀара нах буй шена, Ӏедал кхуза хьавеанчунна, цхьа цунна хууш хила ма везий. ХӀара нах чу а елла, хӀара хӀумаш хьалехьяйта езаш ю. ХӀокхеран цӀахь Ӏедал ду, ваша Ӏедало хьахьовсийна ю хӀара гезари. ХӀокхеран цӀа баха йиш йолуш, хӀокхара дина долу хӀума дуй, хӀокху хӀуманца хазахета цӀахь долу Ӏедалш тӀелоцур болуш бу. ХӀокхара дина долу хӀуманца дуй, хьадуьлла аьлла. Бу, цӀерачара язош яц цаьрга, цӀерачара Дела реза хуьйла, АллахӀ реза хуьйла бохуш язош. Французский учитель урс хьаькхнарг муха вара иштта? Герой бу бохуш, уьш цӀахь тӀелоцур болу нах бу шуна уьш. И муха вара цуьнан да герой ву, и кӀант герой ву боху. ХӀара хӀумаш иштта ю бохуш, тӀелоьцур йолуш ю шуна. Цундела вай цхьа нах хилла, цхьа жима доьналла хилла, вай барт бина, вай хӀун ду аьлла, цхьа хӀума ца дахь. Суна цхьанне тешнабехк бан ца лаьа. Сайна бан ца лаьа цхьанне, сайна бочул кхечунна бан луур дац суна. Сайна-м цхьаъ хила там бара, хӀунда суна тӀе а деана дуьсур дарий, эхь дала, хӀуъа дала. Делахь ца лаьа суна сайн накъош бан. Хетий шу? Вай цхьа барт хӀунда ца дан, хӀара гезаре хьале хетий шуна? ХӀокхаьрга цхьа гӀиллакх, хӀокхаьрна хӀун ю ца хаьа шуна? Цхьа нохчийн мотт цхьа хӀума хууш вац шуна? ХӀокхаьрга шаьш деш бехк бийр буй хаийтина шуна? Ас сайн могучу агӀор гулош бу, ялх саг бу шен, ас результат. Ай, цунна цхьа а йист яьккхина хӀума дала, и мила ву хӀума хаа, досье хӀума яла, эца вукханна тӀе йиллина. Суна хьакхосса, ас Европоле ас чулур ю. ДӀаелла езаш ю, сарт бен хууш ду, дӀаелла езаш ю шуна хӀокхеран. ХӀорш лозо езаш яц шуна, хӀокхеран цӀехьа яхь. Ой, хӀара цхьа дац шуна, хӀорш цхьа хӀума дац шуна. Хьайцан хьаелан цхьа досье ялахь, цхьа хила долу хӀуманна дац, сун сурт даийта, копия яйтахь цунна ас эца Европоле. Окей. Шен сурташ долчо. Ца эшчо, ца встречи. Шен сурташ дуй цхьаьнгахь, шен сурташ долу, цунна Ӏедалца долу ца хаьа, мотт ца хаьа, цо хӀун до? ДӀа а дахьийтина, массаьрга чу а кхиссина, хуучу вара хӀума Ӏенде дӀа а вай, дӀало ботт бийца хӀума хаьа. Вай цундела вара дуьйцуш, кхузахь вайн цхьа нах хиллера, дуккха дуьйна дӀа, вай полицехь нах хилла хир бара. Армехь нах хилла хир бара, хӀара Закаев хӀара хӀумаш юй до, шариат хӀотта а ца гӀерта, Сулейманара хӀара хӀумаш юй уьш, кхуза шарӀа а ца бохуш, кхузахь хаза нохчий вовшах а кхеташ, диаспора ма ю уьш. Ӏедде гахьара тхан бераш, полици хьаэцара. ХӀунда аьлча цӀахь Ӏедал кхоьллича, тхуна цхьа полицехь болх бан хӀума муха бан. Арми хьаэцара тхо юха, пачхьалкх кхоьллича, арми езар ю тхуна. Тхуна бераш деша а дац ца бохуш, нах ца хилла вайн. Вай Сире дӀахьежийна бераш. И бераш ду вай Сире хьежийнарш, царах полици балха а боцуш, арми балха а боцуш, хӀуллехь нохчийн къоман пайденна хир бара. Шокара и бераш дац, полици цхьа лор кхечанхьа ца боцуш, Сире дӀахьежийна хӀара гезаре юй. Цундела шена хуучо, шега сурт хӀума ялах. Ӏедалца долу хӀума дац, дӀа а дахьийта чу а кхиссина, шен хуучу вара дӀабала беза хӀара нах. Шайга хуу, шайн масте оцу цхьа лен йолуш долчо соьга хьатасийша. Конкретно результат. Со хьо волчу гӀор волуш ву, намаз, Катаманан хьахкийш ву. ГӀор ву со волуш. Списке. А? Буто, хьо вуй? Маршалла, маршалла. Со гӀор ву, со волчу бара, со хьо шо гӀор ву. Вола, вола, Дала мукъ лахь. Всё, всё, Яхьъя дийли, хӀокхаьрца цхьа заявление яздийна, шуьца виша. Хаьца, эцу хӀумане ларда духуш. ХӀара нах яц, кхаьца цхьа а ма лело. Ямартло йийр йолу шаьш гуш ма ю уьш. Юха хьоьца хьо цхьа Яхьъя ваьккхина, аша заявление яздийна, хӀара дина. Аша дийр дерг хьадуьйцуш ду-кх. Шу хӀумаш ю шуна, вообще цхьа ямарт, нохчийн цӀе бехъеш дай шу, нохчийн шу бахьана долуш ма бац кхуза барт хӀума. Шу эца бахийца, вай цӀе йохуш, эца Кадырован геройш ду бохуш, шу паргӀат хаза а хеташ, кхуза депортировать иш хаза а хеташ, цӀа гӀур йолуш ма ю шу, шу цӀе балхахь хир ю шу, шу балха дӀа а оьцур ду, шу телевизор чу гойтур ду, къонахой бу бохуш. ХӀетте, шу санниш ма бу цаьрга. ДӀалелош дерг дӀалелича ца долу, ветеран, хьо цӀера иштта дӀа мотт боьттуш, цӀера гергара нах хьийзабойтуш хилча. Иза иштта ца хилла иза нах. Ларум хьалехьа деза вай, иштта Ӏайш яц. Ӏайш яц. Хьалехьа деза, ларум Ӏайш яц, шен сурташ долчо чу кхоьссина, ша волчу Ӏедале ван ца вууш, вайчуьнга меттахваьккхина, дац, сом делла, эс накъостий ваха схьава. ХӀара вайша цхьа хӀокху чохь иштта дахкар, хӀара хӀумаш Ӏаш яц шуна. Вай цхьа хабарш дийцу чӀара. ХӀокхеран яхь ю, хӀокхерца вийла ца оьшу шуна. ХӀокхеран хӀун ду ца хаьа шуна. Окей, ас сурт кхоьссина хьуна чу. Короче, воккхачуьнга. Первый, короче, Личку яйтиний ахь суна? Яйтина. Первый хӀума дӀакхара мича тоьхна хьажахь, первый хӀума дӀакхара связь дац проститутка. Дубайца группа чохь гина суна. Эцу группа чохь гина суна, ас яздинера, цунах заблокировать. Йо, удалить дина, йо, сразу удалить дина пост. Ас воккхачуьнга хьан массана оповещение хӀоттийла, ларъяла, дӀа ца вижна, цара дӀайоккхур ю хьуна аьлла. Просто первый мича яйтина хьажахь, доклад мичина первый. ТӀаккха хӀинца ас хӀун боху, ас хӀинца хӀокхеран Ӏедалег аьлларг, ас ма-дарра аьлларг боху шуна, хӀинца Дела воккхавар, иза нахаца дерг. Ас шайн низамашца, шайн немцочун. Иштта, короче, некъаш хедаш дийр долу, иза нахана таӀзар ца дой. Аса сайн методаш, как предполагаю нужным. Со во все тяжкие ца воцуш, соьх вониг ца веш. Соьх шайн низамах ца вешарг ца, со шу как раз таки шу низамах вешаш волу дера Ӏаш ву шуна. Ас цаьрга хлеборезка хьала гӀаттавитар яцара, просто шу низамашах вешаш вацара. ХӀара пидарш я нийса Ӏуьрг биттийла хууш яц шайн пайхамарал баш. Хетий? ХӀорш тӀепаза йо, просто ма дайтиш шайн махкахь. Соьх боьха хӀума еш, со нохчо ву, со шун низамашах а веш. Шун низамаш демократический, маьрша ву хӀора таг, шен лаахь теша, сан дайшин хӀума ду иза. Сан дайшин кхетамах тера бу шун кхетам, шун дайшин кхетам. Соьга ма хьедайта аьлла, ас дехар дина хӀинца вай хьовса дуккха хӀу до хӀинца кхузахь боккхур бу кхузахь берг. Цхьа Примерно. Сайн хӀума дуй, делахь аьлла, ца аьлла, хӀинца ас эр дац, цуьнан кӀантана етта еза, бепкъеца а гӀур ву, кхечанна а гӀур ву. Етта еза. Зудчунна а етта еза. Хьовсийша. Мел эхь ду шу кхара дуьйцуш долу. ХӀара хӀумаш яц ю. Иштта хӀара хӀумаш дела вай, нохчийн нахала дуьйла вай. Ас баха наха чӀир йоькъуш. И нийса чӀир яа ца, чӀир ца яача нахана наха юьртах бохуш ма хилла. Сан таӀзар де. ХӀара нах яц аш, сан нохчий ю бохуш, хӀара хӀумаш яц. КӀантана етта еза, бах, бепкъеца а гӀур ву, са гӀур ву. Эхь дац. Дела, ас юха тӀе, ас боху цигахь аьлларг иза ду. Ас Дела воккхо сан доьзалан некъ аша хадабой. Ас шайн доьзалшах шу пидараш хьега ца йой. ХӀета, шу чӀогӀа кӀентий ду, со шух кхоьруш вац, соьца листа шайн хӀума. Сан доьзало шуьга хӀума а ца боху, сан дас-нанас ца боху, сан йиша, ас боху шу пайхамар пидараз ю. Шу Аллах пидараз ю, ас боху лично. Со вуй со, ас боху. Соьца листийша шайн хӀума. Маца арахула волалуш ву, прогулка еш волалуш ву. Ӏажелчий волалуш хир ву. ХӀокху коьнех кхера гезаре йош ю. Дера. Тохчу йила веза. Дела да, живой геолокаци а латтина, Дела да, живой геолокаци а латтина, цунна и дӀа а кхеза геолокаци живой, цунна тӀе ма вахана со, нах яц хьорш. Кхера а кхоьруш йилар вуш вац, арахула лелаш ву. Хетий шу? Шуьхь лечкъар вош вац. Тахана а ву, кхана а ву, кхана а Ӏина волавелла лелар вош ву. Шу гезаре юй, шуьхь кхилар вош цхьа а вац. Шуна гезарш бехк теш бехк бийр бу, кхин хӀума йийр яц. Суна шуна нах ца хета. Шуьга чохь цхьа йийла а йоьш, я цхьа группа чохь шу гезаре. Локи, хӀун бара, ца хезира вон хьо? Ас геолокаци а латтина, живой геолокаци а латтина, эца тӀе вахча, йой даккхуш, йиъ хьаиян Сан-Тропе ду шаьш. Цхьа паркера адрес кхоьссина суна хӀокху Сан-Тропера. Дела да буй, даккха, эца ша йолу переписка ма ас TikTok чу выложить йина. Виъ ву шаьш. Гойдехь юкъашула тешбехк вур ца оьшу, хӀунда аьлча локаци кхуьйсуш, хӀунда аьлча ца оьшу, цара тешбехк бийр. Хьо хьайн паргӀат де, со паргӀат, со цхьаьнцце локацеш кхуьйсуш, мича ву дуьйцур дац. Но тӀекхочий ас забарийра. Ца кхоьшу цаьрца локацеш кхин ца хи, Ас сан номер ю цаьргахь, ша йолу хӀума ю, ас аьллакх шайн, эхь ца хеташ. Шайн луъучуьнга хьан телефон тухий, мичахь ву, Сан-Тропе вуй ву. ТӀе вогӀун со олий, тӀе волий аьллакх ас де бочунга. Бохуш хӀума бац хӀорш сан ас. Локи, Локи, хьо оцу идеологин мелла а доккха зе дан лууш валахь, иштта хьайн локацеш Не, ас сон, да не, да не, ас сайн кхосман ес, хӀун дан деза, сан сон по-любому. Дика бата а югӀина дац, иштта снимать а йойтуш дац, со стороны бата а югӀина, иштта Ӏедална дӀалур лууш дац, хӀума ду и как раз. Лат хуучунца лат бахкара, аш куьйгаш кӀамделла ву-кх со цхьаьнца лат мас долуш, Дела дӀа ву-кх. Именно цаьрца цхьаьнца лат мас долуш, шайн боьрша шалахь цхьаъ тӀе юьйлийша, шайн ден дакъа декхарш цхьаъ юьйлийша хӀара. Хьовса вай муха тасало. Дуьйцург эхь ду-кх, до кӀантана етта еза бепке цо, ма борш боцуш нах бу, хьажа, представь, до кӀантана етта еза бепке цо, ма цунна цу етта гӀерташ бу-кх разбор, шайн кӀантана. Хьажа, муьлхачу хьалабевлла хьовсийша, хьалабевлла хӀорш иштта даиман иштта хилла йоцуш. Шайн дагахь дерг хьан дуьйцу, кӀантана етта гӀерташ бу-кх уьш цуьнан, хьажа, эхь дац и. Хьале, ма нах хетта шу. Шу нах хетарг вац стаг. ХӀокху шу цхьа я йогӀий, хьайна лаахь леладе, ма леладе, хьуна тӀедиллина дац бохуш еш яц шу нах. ХӀунда аьлча хӀокхарна тӀехӀиттина ю шуна и нах яц, хӀокхара дуьйцург дуьйцуш ю шуна. Цхьа ахь, хьан шен алам ца хилча, хьуна тӀедиллина дац, хьайна лаахь леладе, ма ле. Со ветеран, ветеран, со Аллахьан тӀедиллина ву-кх лично. Ас бохург дайш, ас бохург дай, Аллахьан тӀедиллиш эр ду-кх ас сайн юхалуш хазахь. Хьол цхьа йоӀ дагайогӀий шуна, цхьа тренировка еш, хӀокху Швейцария эр моьтту. Цунна тӀекхеттера-кх цхьа кхо-виъ ву бара уьш нохчий. А, цо виъ хаза нехан мер биттина дӀа а шинера. Муджахидаш бан опущенный. Но йоӀан тӀе иштта кхо-виъ вогӀуш. Иза ма йоӀ елахь, Дала йоӀ кхоьллина, но цуьнан характер иштта нисло, борш характер йолуш йоӀ хуьлу тӀем тӀехь хийла, борш характер йолуш йоӀ де ара болу тӀемаш беш бара. Просто йоӀ кхоьллина. И чохь ца Ӏало, хӀунда аьлча доьналла ду цуьнгахь. ЙоӀ яра аьлла, чу вахи. А уллехь хиъ Ӏаш, цхьа борш стаг гу боху чохь хиъ Ӏаш. Ара ца йолуш. И йоӀ шен доьналла хилла терра, шен хӀоттачара характер ара занимать. Но кхуза хӀара санна йолу гезари деш шу ма доцуш, юьллелла гуш ю вай. Борш нах буй, борш балхьарам зуда ма, цунга ала хӀума хир дара. Иза-м шен доьналла заниматься деш, дегӀан ницкъ болуш, лета леташ, доьналла. А цхьа хӀума а йоцуш, мел дукха ю вай кхузахь. Вай эхь, эцаьрга хьаьжча, и доьналла долуш йоӀ ма ю, просто йоӀ ю кхин цуьнан. А характер, доьналла, борш характер ма ю цуьнан. ХӀара гезари ю цуьнца латийна, кхара борш йоцург шаьц. Эхь дац и. Лата карийна-кх царна, нохчийн йоӀ заниматься деш ю. Алеле ма борш доцуш, я хӀума шу. ХӀунда аьлча шу ладугӀуш болу нах буй, уьш бац борш. Хетий? Шуна хьехам беш болу нах борш бац, тӀаккха шу борш хуьлийла а дац. Шуна хьехам беш болу нах ма бац борш. Цхьа йоӀ эшо, цхьа кхо-виъ вогӀуш хилча, цхьа таг эшо, хӀокхарна цхьа арми езар ю. Эца виъ кӀантана дика хӀума тоьхна цу йоӀа. Суна дагадогӀу, царна дика хӀума тоьхна. Юха шолгӀа а тӀекхаьчна, короче, цхьацца палканаш йохьуш баьхкина, кортанах хӀумаш ма йиттина цара цунна, шозза ма летта уьш цунах. Первый раз цо дика хӀума тоьхна дӀабахийтинера уьш. Локи, цхьа боксер йоӀ ю, и тохур цхьа гойш. А, ю, ю, ю. Первый тӀебаьхкинчу хенахь, цо дика хӀума а тоьхна, отпор елла дӀабаханера уьш, короче. Второй юха баьхкина, кортахь цхьа гӀаж ялахь, цхьаъ тоьхна, короче. Цхьа жима хӀо олу цунах. Гала а яьккхина, дика добить йина цара. Представь, де цул тӀаьхьа шаьш нохчий бу бохуш, ма чеченцы бохуш, лелар бохуш. ЙоӀан ван ван, масийтта вовшах кхетта, йоӀан етт ван дац, мел эхь дуй, примерно. Эти, йоӀан етт ван, масийтта вовшах кхетта. Кортахь гӀаж а тоьхна, цу тӀехь Дела лаьцна ца ду, кортахь гӀаж тоьхна. Вот тӀехь кхаьна боршал дуй до, боршал гайта кхин меттиг яц. Цо санна хилийта тӀехь заниматься а деш, летар ду-кх, цо яккхуьйтуш йолу цӀе яккха кхин дац, иза-м боьха хӀума хилийта ву. А аша хӀунда ца доза, цо санна цара хилийта тӀехь лета а леташ, цӀе хӀунда ца яккха? Иза-м бехке ю вай, йоӀ ю, заниматься дан дезаш ца хуьлу. Аша хӀунда, хӀокхара хӀунда ца яккхийтина цо санна цӀе? Яккхийта йиш йолуш шош ма бу. Цундела кхарна хьехамаш беш болу нах бац борш дуй. Шена хьехамаш беш берш меже ваьр, кхин ишший. ХӀара до сосед динциг яр, уьш муьлш бу хьовса, уьш нах ю яц, хьовса. И Магомед хӀун хила хьажа дуьххьара, и мел боьха хӀума хила хьовса, и Магомед дуй, уггар, вообще боьха хӀума хила, уггар боьха хӀума хила хӀума ю. Милори, хьалла, панкийский вац, панкийский вац, ас хӀинца ваьллера цо, и вара бай беза бахьара, сан обращение йинера цо. Ас хӀун олу цунах, цо обращение йинчул тӀаьхьа. ХӀинца голосовой яхьтинера, ас цхьана накъосто переслать йира ша шена вайза аьлла. Аллаха мел долу и деза, и Къуръан ша долу хӀума далучу агӀо оскорбить дина голосовой дӀаяхьча ответ ю соьга и запись тоже. Аз гойту шуна. ХӀа, шега хӀун де бах цо? Шена мац интересно. Сан бац цунца бала ба муха хетам. ХӀинца хьалла Мухьаммаду, и ворхӀ сподвижник, вала а валийтан шена хьалхара. Мы поступили с ним несправедливо бахьанаг ду цо дуьйцург. ХӀинца массаьрга, короче, зе де бан, ну, ша участвовать дийр дац ша. ХӀара Ойтарара Динев Адам бохуш, Динев Адам ву чохь, Астарнех хойшанаш, Темишев Муса ву, Яндарбиев ву, Багауддин ву. ХӀара контора ю до, гӀазкхи контора ю, ю цу чохь. Динев Адам тхан юьртара, тагга вевейтан. Юха денвийр ву ша, юха хӀара денвечо кхунна хьава ца лаьа цигахь нормально ду бах аьлла. Кхетий ас боху? Хеташ дуй? И дукх, и дукх шен. КГБшник, кхунна ваша, дагдогӀу суна, КГБшник. Ветеран, дагдогӀу. Кхунна ваша КГБшник ю цуьнан, хӀун яра цуьнан, тӀе гӀеза бахьа мер цхьа боьха хӀума. Суна 2000 годехь, гӀалара цӀа даьхкина хан ю аккха. Нохчий Ойтара телевидение яра гойтуш хиларх, Ойтара телевидение гойтуш ярх церан канал. Цу чохь маьждигехь нах гулбина, и гӀеза бахьа боху, и боьха хӀума юй. Ах, цу юкъехь Ойтара тӀемалой го суна, тӀемалой бу, ну, шаьш буй хоуьйтийла дац, эца юкъехь бу, уьш ша ладугӀуш, эца гӀеза бахьа дуьйцуш хеза шуна. Короче, ша шена мел бовзуш берш дӀабийцина, ша дӀабийца, точечный удар шийр ю шуна бохуш, нах кхерош ю уьш, точечный удар шаьш дӀакхоьхьур ду шу бохуш. Кхетий шу? И нах бу шуна вай дин даржийнарш, дуьйцуш хилларш. И Адам боху, и боьха халиф ю боху хӀума. И тоба а йина, цигара тхан юьртара нах бара цунна тӀехӀиттина, зукуршка оьхуш, схьа оьхуш. И дин цара нах эгӀа а беш, и КГБ хӀара Яндарбиев ваьрий, хӀара Темишев ваьрий, хӀара Багаудинар, хӀара контора ю, они уже 91 годехь вай дӀа а къастабе. Болх беш хилла и нах бац. Болх беш. Хеташ? Багаудин Нохчийчоь бала бош стаг вара. Темишев бала бош стаг ву. Халиф Нохчийчоь маьршонан бала бош хилла нах бу дера бац. Цхьа. Контора уже болх беш, гӀазкхи болх беш бу. Не надо игнорировать. ГӀазкхи спецслужба болх беш ма ю. ХӀара кхуза йолу хӀара хӀумаш ма ю болх беш. ЦӀахь болчу отчет, Ведера, цхьа момент аьлча, цхьа хӀума дара ас. Цхьа видеош дац кхуш, цхьа хӀумаш делаш. Обрезаться еш дӀагайтиш шайга. Шу пайхамар кхоха, шу кхоха еш, я декъор баьхна-кх шу. Это шу пайхамар пидорас ю баьхна-кх ас. ДӀагайта шайга видео. Хеда ма е. Шу муджахид боху пидорас, ас ца оьшу боху ша. БӀаьрг дӀа ца тегаш ца боху аьлла, бӀаьрг дӀатегийла. Боху ахь, хи ахь, шу со представь, носилкаш тӀехь яьлла шу муджахид. Хьо вевина, хьан дакъа, хьан зуда, хьан нана таӀор ю ша боху. Муджахид ву соьга чу валош волу. Со чохь гича. Ас шу Аллахе кара охьавиллина, шу пайхамаран дийр ду. Шун тӀера, шу дин тӀера дӀаделла ву со баьхна-кх ас шу. Сан галок баккхийш, галок баккха сан. 57 ду сан, 58 ду волу дела, со кхаьрх кхоьруш вац, ваха со волче цхьа а ву, маситта вогӀур ву, представьте, цуьнан лата маситта еш бехк бан, маситта вогӀур ву, кхуш вогӀуш хилча дац. Цхьа къонахой ю шен. Ветеран, ветеран, хьан зада дӀадо, со гича телефонаш дӀасаетташ, дац иштта телефонаш, лерит, дӀалечкъаш телефонаш, пидораш яц шайн пайхамар боху, пидор санна. И телефон етташ волуш, тӀехьа, тӀе вахана со, хьо хӀун деш ву, во, со шнир. ХӀара воккхул доьзал во, вон, Дела воккхура, блядь, аша лелош долу хӀума шун бале де ду, Ӏад ма бе шайн бала. Со шун бала бан араваьлла вац, со къоман тӀебогӀуш болу балан, хьаьжта арабой бу нахана улле хӀоьттина, накъостал араваьлла ву со. Ма де шайн зулам, Ӏад де шу шайн зулам деш шу пидораш. Это, ма леладе аьлла хӀума. Телефонаш дӀасаетташ хьакхойкхуш ю муджахидаш. Вай, блядь, хьо ела езаш яц со Аллахе дуьхьа, хьо цхьаъ байна яцахь, пидорас хьаяьлла, пидорас. Это, ас иццехь дӀааьлларг боху ас шуьга, иштта долу берций жан елахь, шу пайхамар елахь, сан да валахь, хьан да валахь, ас и пидорас ю боху аьлла-кх ас шуьга цигахь. Шу пайхамар кхоха, шу Аллахе кхоха, шен декъор яхийла бохуш, видео дӀагайтиш до конца, обрезаться еш. Шайн декъор гӀойла шу уммат кхоха ас баьхна-кх ас шуьга. Шен декъор далийла шу пайхамар кхоха, шу Аллахе кхоха, хӀинца а боху ас, цигахь а баьхна ас. Ас и дуьхьал кхетта шуьга бохур ду, шу со вен веза, эй, пидораш хьайойла, пидораш. Шу со вен веза. Шуьга вуьш со сацалур вац шайн ден тӀен шу кхо а яхаш. Аша мел бина болу тешнабехкехь жоп дала дезар, жоп хоттур ду шуна. Аша доцу тешнабехкаш бохуш, мел ду хоттур ду шуна, шу гучуьйр ма еш, хӀокхахь юха кхечанхьа гучуьйр ма ю, шуна ма моьттур чекхдер ма даций, шу жоп дала дезар хоттур ду шуна. Хетий шу, аша лелош долу шуьга жоп хоттур шуна, хӀой, нохчий къонахой бац моьтту шуна, тахана нах таппал Ӏад Ӏа. Тахана нах Ӏад Ӏаш беш къонахой ма бу, са детташ Ӏаш. Доцу 10 стаг вистхуьлуш хиларх, шуна кхин 10 стаг бен кхин вац моьтту шу. Ва хӀуъу лело мегаш ду моьтту шу нохчий къоман тӀехь, нохчий къоман юкъехь а? Же Аллах тӀулг бахьана долуш дуй цхьа? Жоп кхо Деллахь хоттур ду, ас хоттур ду. ТӀехӀуттур ву цхьанна оьшуш накъост, Деллахь хӀуттур ву. Любойчунна тӀехӀуттур ву-кх со, хӀокху чохь волу накъост дог луш волу. Ва веза, ва вогӀур, ас накъост хир ву-кх со. Шуьгара жоп хоттур хӀара таханлера сурт хир дац шуна. Шуьца цхьа шайн группашна чохь болтать ела а йоьлуш шу хӀара. Деллахь хоттур ду-кх, дуьтур дац шуна. Аша еш йолу тешнабехкаш, ямартлонаш шуна моьтту. Кхоьруш буй, дера вац кхоьруш цхьа а. Деллахь вац, ас тахана боху шу, хӀара дин дац, со тӀехӀуттучунна, сан да валахь, хӀокху де хӀара дин дуй тахана хьакхаьчча волу. ХӀара пайхамар боху пидор. И сан да валахь, цунна кхоха а шен декъор далийла боху долуш ву-кх со лично. Иштта долу бер туьйсуш йолу пайхамар тӀехӀуттуш верг, сан да валахь таг вац, хьенан да валахь таг вац. Хьенан тун да валахь, хьенан нен да валахь, хьенан нен да валахь. ХӀокху хӀуманна тӀехӀуттуш верг, Пидораз ю бохур ду-кх ас лично. Ас цигахь баьхнарг дӀабоху, ас шу пайхамар пидорас ю баьхна, ас иццехь баьхна. ХӀинца а бохур ду, хӀинца и бохуш со дӀагӀур ву. Со шу вен веза, шу кхин цхьа а шанс яц. Ас шен ден Ӏурда лела боху шу динна а, шунна а, шу Аллахьна а, шу пайхамарна а. Кхетарий шу, со и хьалха леринарг ву шуна со, дуьхьал кхетташ иза ву шуна со, хӀокху чохь сайн деца, ас сайн дега а аьлла-кх, пидорас ю пайхамар. Хьо сан да, суна хьо дукха везаш ву, хьо цунна тӀе хӀуттуш валахь, хьо а стаг ца хета суна аьлла-кх ас. И бакъ волу пайхамарна хьо тӀе хӀуттуш валахь. Не молланаш вайга вийцина цхьа сказочный персонаж. Но тахана вайна хьакхаьчча волу пайхамарна тӀе хӀуттуш валахь, хьо а стаг вац аьлла-кх ас сайн дега. Ас любойчун дега боху, любой нохчо ву бохучуьнга боху, сан догӀма дац со кхунна. Сан абсолютно кху, со и ца аьлча, со ас сайна тӀаьхьара хадийна, кхидӀа сан доьзал аша ца Ӏехабо, нохчийн доьзалш аша ца Ӏехабо. Вай дӀакхойчча, просто кхузахь таг таг хила везар ву хӀинца дуьйна, зуда зуда хила езар ю. Вай декъадала дезар ду хӀокхахь. ХӀокху пидорасана тӀехӀуттучуьнга шен цхьа отдельно пидор хир ю, шен отдельно цхьа стойло. Но нохчийн къоман гӀуллакхашна юкъа кхин гӀертар яц и. Буто, ишнир йойш юйн, ишнир цхьа, цу юкъа хила цхьа ишнир. Номер лох, ша берш волу цхьаьний номер лох. Собаде, собаде. Арж хорш полный, хорш ца Цкъа бац ца йогӀуш, цкъа бо бац ца йогӀуш ма багӀийтахь, цкъа собар де, Аллах котам ю багӀийта волу со цаьрга. Иштта дийца гӀо, Локи, ас кхайр Ӏедалиг, ас кхайр Ӏедалиг ма-дарра даьлла, хьо нахана, аша со реза волуш таӀзар ца дахь, ас сайн метод йийр ю шуна аьлла. Ас и дуьтуш дац аьлла, дӀааьлла-кх ас. Пускай они тысячу раз подумают. Иза вай кхоьллина Делора, ас шуна чӀагӀо йо шуна, ас и пидораш тӀера хачеш яхна шуна ца кхоьхьуьйтий, со таг вац шуна, иза Ӏедало, со реза волчу агӀор царна таӀзар ца дой, царна тӀехь хачеш йоцуш, ас шуна уьш видеош чохь чу ца кхе. ХӀара шу муджахид воккха ниръяьлла Ӏаш ма ю бохуш. ХӀетте ас шуна уьш ца кхетахь, со таг вац шуна. Буто, хьан цаьрца иштта дар дацара хилла ца кхета со, тӀаьхьа кхин. Буто, кхин сле, массан, и цхьа, иштта хӀума хуьлуш хилахь, хаийта заранее, эц Германия, стиг дӀавала проблема, сех дӀакхочур ву со самолёта хиъча, аз Германия дика. Вайнаш бу хьуна цигахь хазнех санна чу-чу буьйту, хазнех санна дац, лаца хӀума дан боьрш болуш дац, хазнех санна всю жизнь спорт деш, шадерг деш. Дукха бу хьуна дац. Вене, а шу вай да бохуш, шу тагаз вене, вай газ Норвегия, вай газ Германия ю бохуш. ХӀара гезар ю кхуза, хӀокхара шаьш хьалаэца юьйлуьйтуш дуй? ТӀаккха хуур долуш тӀехуьттур яц. Хьалаэца юьйлуьйтуш дуй до? ХӀокхарна моьтту иштта шаьш иштта нах Ӏадда а Ӏаш йолуш, тӀехьа а бойла, иштта буьйлабелла лелар бу шаьш. Иштта мире а бетташ кхуза, цхьа буьйлабелла лелар бу моьттуш бу. Хеташ? ГӀуллакх хир дац цуьнан. Хир дац. Ас юха тӀаккха а боху, со Аллахьан полна тӀе дӀаделла нохчо ву-кх. Со Аллахьах вешаш вац, со цуьнан лайшах муххал а ца веша. Со и пайхамар бохуш шнирах вешаш вац. Сан даго, сан синтемо, сан кхетамо, сан хьекъало, суна нохчийн дайша-наноша дитина долу хӀумано, и пайхамар боху пидар, ас и къобал йийр яц. Цу тӀе тойжина, сан и къобал ян йиш яц. И къобал еш ерг сан да валахь таг вац боху ас. ХӀун ду аьлча, хӀара Закаевер, Сулеймановер тхо шарӀ хӀотто гӀерташ ду бохуш, хӀун кхаьрда ду йоккхахь? Цхьа нохчийн кхаьрда дийца а ца дийцина, а кхаьрда хӀумаш ма е йоккхуш, как раз Кадыровна нормально дуй. А и молодёжь, шарӀ бохуш, шорша, нормально хуьлу царна. ХӀокхара цхьа нохчийн, ну, дӀакхехьа меттиг ца йитина, нохчийн вовшахкхета меттиг ца йитина кхара. Ахча гулдеш, маьждиган гулдеш. Ас бахьа ду, хьан вохучунна чу верза буьйса яккха меттиг ца йитина кхара. Адвокат тӀе ваха меттиг ца йитина. ГӀо дан консультационный совет ца йитина вай, хьан вохучунна, цхьа пекъар хьан ву вертар ву, цхьа зуда ву, бераш, цхьа хьайва. Цунна гӀо дан чоь ца йитира-кх вай. Маьждигаш гулдеш. ШарӀ хӀотто гӀерташ цӀахь. Гезари кхуза хьаяьккхинаш, вайта хьаяьккхинаш шарӀ хӀотто гӀерташ цӀахь. Кхуза Ӏаш ю шарӀ. ЦӀахь еш иза йохкуш ю. И нохчий хӀокхара ма ца дийцина, хӀокхара дийцинехь. ХӀара вай дийца долийна ма ду хӀара нохчалла. ХӀокхара дийцина ма дац. ХӀара цхьа баккхий нах бу бохуш, цхьа кунчаш тоьхкина ю-кх цхьа гезари чу хевшина. И дин дуьйцуш. Кхин яц ца ечу, хӀинца-м дӀасаца езар ю церан, хӀинца цхьа пластинка хийца долийна цара потихоньку. Цхьа нохчалла йийца ву буьйлабелла, цхьа кунчаш даьхкинаш бац. Хаза шайна яхь ца йитий шуна. ХӀара гезарш аша ма яьккхина кхуза меттиг. Яхь ду-кх, нохчалла йийца Европехь, нохчалла дуьйцуш стаг ца волуш дац. 25 шо хан дӀаялийта. И Ӏарбой туьйранаш юьйцуш. Ялитна-кх, колодцаш йохуш, маьждигаш деш, дӀаяхна-кх 25, по 30 лет почти. Цхьа хӀума дуй, нохчий вовшахкхета, ахьа ма боххура. Даже йина йолу меттиг а ца йитина цара, шай бахьана долуш дуй, дуьххьара социальный чеченский комитет аьлла, комитет йолуш. Цига даже иштта цу юкъе цхьа палка вай дӀакъовлийтарх цара дуй. Йолушшег даже лар ца яйтина-кх цара дуй. Нохчий-м доладелла ду хӀара, хӀинца доладелла ду хӀара, гена даьлла хӀара, доладелла ду хӀара, хӀара сацалур дош дац. Бакъ ду, цхьа ши-кхаа стагана тешнабехк барх. И тешнабехк бале бойур бу. Жоп хаттар ду цу тӀера, шу до цхьа вовшех етталуш цхьа кхойъ а газу. ХӀара дӀадоладелла ду шуна, хӀара нохчий-м дуй, хӀара нохчий-м ду доладелларг. Нохчий шен цхьа кхетам болу нах меттах а болу. ХӀа, аьлла дац. Аша цунна дуьхьало ярх дуй? ХӀара ситуаци хийца елча, аша ойла ян езара тӀаьхьенна. ХьатӀайша дика, нохчий-м ду хӀара меттах даьккхинарг. ХӀета шу, нохчий-м ду хӀара. Цхьа Ӏарбой хӀума дац, цхьа бусулба хӀума дац. И дин дойуш ду ма-дарра гучудаьлла. Наха шайн нохчий-м ду дуьйцуш. Зато цара за 30 лет шайн шортта мел баьккхина, шортта къемат дийнахь гуреш хир бу царна. Нана ма йо цу маьллан, цу ялсамани. ХӀета, хӀета, хӀета. Даккхий накъост долуш, путанаш лур ду аьлла вайн Аллахо. Вечный стояки, хьостам лаьтташ. ХӀета оргия. 72 большегрудая путана. Ахь чуьра хьал доккхушехь, до терминаторе, чохь Т-1000 вац, цхьа Ӏуьргаш дӀакъовлуш. Иштта дӀа ма-барра буьйцуш бу шуна чу чохь, жа ваккхаза. Ас серьёзно боху шу, ма-барра буьйцуш, кӀелернаг бу. Сатытлинский ву-кх Магомед, буса исс зудчун долу чекхвалар бохуш, хьажа. Вай цхьана зудчун цу ца лало, цу мел ницкъ бара, исс зудчун. Цу Да, 30 лошадиных сил. 30 лошадиных сил. Зудуш тӀехь а ваьлла, цхьана бу зудуш исс зудчун тӀехь а ваьлла лелаш, и хӀун дан гӀерташ хила, ойла ца йоьцу стаг. Бусулба динехь нар и хьасто гӀерташ, мел ницкъ бара, ойла йойла бах цо. Вай цхьана зудчун ца лало, цо цхьана бус исс зудчун. Цунна гӀиллакх, гӀуллакх яц цуьнгахь. ХӀунда аьлча цхьа нохчо дийцича эхь дуй, исс зудчун тӀехь а ваьлла, хӀун дан гӀерташ хила, зудуш тӀехь а ваьлла, хьо. Ва цига цамгар, эхь, яхь, юьхь, барделчохь болх беш ца хила те? ХӀета шу? Нохчо левин хӀума. Ахь цамгар аьлча, ас ала ве. Ахь пайхамар боху пидарий зударий бац, бух тешаш хӀиттош, ламазаш деш хилла-кх, жёлтые, красные выделения. Кхета, сифилис, блядь, трипит, шай, шай. Заказ гражданство елла цо, Чеченский республика. Цо дуьйцуш долу хӀума нохчийн хӀуманца догӀуш ма дац. Цо чеченский гражданство елла цо. Представьте, исс зуда. И зударий, царна хӀотташена хир ю. Цхьа зудуш тӀе олавелла лелаш ву-кх цхьа барделчохь санна дац вай, эхь ма дуй. ХӀара вайн цхьа чӀогӀа стаг вара бохуш. Вайн ца оьшу и чӀогӀа нах, цхьа зудуш тӀехь исс зудчун тӀехула волуш хила чӀогӀа нах, вайн иштта ца оьшу и примераш, и сунташ ца оьшу вайн. ХӀара дуьрехкина, хӀо гражданство луш. Лийча а ца лийча, ба. Ца оьшу вайн и сунташ, лийча а ца оьшу вайн и сунташ, оьшуш дац вайн. Ӏаддуьтур ду вай Ӏарбашна и сунташ. Ца оьшу нохчо, вай нохчо. Цхьа со. Цхьа хатта хаьтташ, беро тӀе а деанаш, ялсамани да-да йийца а алахь, муха юьйцура цуьнга? Вот и ду-кх суна дуккха хенахь дуьйна гложить деш, интересно. Ой, муха юьйцура? Дада, нана. Вайн Аллахо хӀун дина, хӀун кечдина, хьан хӀун кечдина? Даккхий накъостий гури буй, у которых груди будут не отвисать. То есть воздушные, стоят. Оцу аят дуьйцуш ву-кх, Дела дуьхьа ву, аят дуьйцуш ву-кх Аллах. Аллах боху пидарий, АллахӀа боху пийдаре аят ду кху чохь. Бакъ даккхий накъош хир ду церан, которые не будут отвисать, боху, охкалур дац уьш, боху. И охкадалар хӀунда дуьйцуш ду хаьий хьуна? ХӀара пайхамар боху пийдар яц, хӀокхо бале чу еъчун, и накха бага Ӏитта, молочный брат хӀун дина бохуш, дӀа налево, направо, и Ӏуьргаш чохь баьхкина бу уьш. Оцу Цацислинский цаьрга ала дезаш ду, Костекскийга хӀара хӀумаш ма йийца. ХӀара гӀурт ма бийца, цаьрга ала дезаш ду. Уьш буй дин дойш, хьадуьйцуш, цаьрга цхьаммо ца волуш, хӀара мун дуьйцу? ХӀара вообще товш шу ма дац. Цаьрга ца олу цхьаммо, цаьрга ала дезаш ма ду, хӀара хӀун ю аьлла, хӀара сунт дуй? Зудчун тӀехьа а ваьлла лелар. Нах хьийзабар, байар, бохкар. Аса сан юккъара хьан хоржуш, не, юккъара ца хоржуьйту хьоьга. Да, да, цхьа ишаки корта хьалаьций бохуш, и къамелаш чохь еш ду, хӀун яа диниг, шайхо хӀара дини, важа дини, и бред ю вообще, и хӀунда дуьйцуш ю? Иза палма бу бакъал. Маршалла ду шуьга массаьрга, беркате йогӀийла шу, суьйре беркате йогӀийла шу. Со хӀун ала гӀерта, Деллахь, кӀентий, со жима стаг волчу хенахь 23 шо хьалха хӀокхахь болу нах тӀебига ас диччина. Со цхьаъ бен нохчи а вацара шуна кхузахь дуй, хӀо шарахь. ГӀазкхи бара кхузахь. И кхо гӀазкхи бухахь волуш со балха дӀаваханчу хенахь, бухахь нисбеллера уьш суна, уьш бу-бац а ца хаьара. Ну, сан уггар хьалха оьгӀазло эцу гӀазкхашца царна яра сан. Цара йина йолу къизалла вайн нахана тӀехь дуй. Тахана гӀийла дов долуш меттигаш цхьаъ вайса суна, дог боцуш вуй дона. ГӀазкхашца царна дов дала, латар ахь цхьа хӀума нислуш. И шайн царна йолу оьгӀазло яц цара дина долу зе, цара дина долу зе дуй, и диц ца луш. А тахана вайнаха и нах Ӏадбитина, вайнах дийна болуш лаьттах боьхкина дицделла, ле церан баккхийчара ца дийцина цаьрга. Вертолёт иштта чу кхийсар ца дийцина цара. Чу боьхкина хьийзош берш ца бийцина, байинарш ца бийцина, уьш а хьан бицбелла. Эцу наха вайн чу литература а тоьхна, нехан санна чӀогӀа. Даже и литература еша а ца йоьшу, и гӀазкхийн маттара йолу литература еша а ца йоьшу. Молланашка ла а доьху, молланашка ла а доьху. Молланаш коьрташ хьийрий а даьхна, до того хьера а бевлла, шайн мостагӀа вицвина. Шайн мостагӀчо шайна йина йолу и ловушка яц, и литература бесплатно, продаже не подлежит аьлла, печатать деш Москва. Ас шуьга адрес, массо а йийцарх цуьнан. Иштта лелош долу шу нах дуй, шу нохчичуьнга цхьамма ала гӀерташ ду, и нохчи шуьга, хӀай, шу ӀегӀош ду, шу вай ӀегӀийна, вай ша лелла иштта бохуша, шуьга хьан мохь бетташ дӀадуьйцуш ву иза, кхин, кхин. Делахь, ветеран со, чекхволу. Со до, эци хьошшина хьан Дела дахь бакъ ма ду, Дела дахь ду. Аша нагахь санна правильный адрес хьалахь, со юха чу вер ву шуна цига. Цаьрца адрес аьллера, чохь догӀун, хабарш дуьйцуш болу нах. Со цаьрга виссал гӀерташ вара дац, дан чӀогӀа новкъа деанера суна. Уьш тӀеӀажа а къасто ца хууш нах бу уьш дац. Шайна тӀехь динарг, шайн йижарийшна тӀехь динарг дицделла шуна гӀазкхаша. ГӀазкхаша шуьга наха хьадийцахь, Къуръан охьа а кхийсар шуна, хьа а кхийсар шуна, массо а кепара хӀумаш леладора шуна, аша хаттахь наха шуьга кхин чӀогӀа эр ду шуна цара Къуръан тӀехь хӀун дора. ТӀехьа биттвели, биттвели, тӀехьа ма хьекхара, Дела дахьа хьекхара. И цара Ӏаш вара со дуй, наха эр долу дуй, нахана хаа дери, суна цхьанна хаьаш дац. ТӀаккха кхин хӀун ду хаьий шуна? Путинс бара я на Аллаха управу найду бара, сан лергашна со санна эзаршкахь миллион вай чохь вана валахь, я 200 тысяч валахь, хеза ду шуна. Юха бара цо, вам лажакум не поможет, даса бохуш. Так что шу тахана шайн мостагӀа мила ву ца хууш, и Ӏарбо бизнес хьалхаяккха гӀертан, уьш принташ бан, шу просто, шу уьш принташ ца хилан кхоьруш далахь, церан идеология дӀа ца яхана шу кхоьруш далахь дац, до того хьере а дойла дӀадоьдуш ду шу. Тахана хьо шайн мохк воуьйтур вац цара, хьоьга ахча а доцуш, хьо мел чӀогӀа хьафиз валахь, хьо воуьйтур вац цара. И шин кӀиран шайн латта тӀе хьо волавалуьйтур вац цара, ахча а доцуш хьо вагӀахь. Хьо вагӀа а вагӀа нохчичуьнга хьо левеш ву хьуна, эй, вайга дийцинарг иштта ца хилла хьуна, хӀара бакъ дац хьуна, хьажахь, вай дерг хьадийцина ца хилла хьуна бохуш, хьоьга дуьйцуш ву. ХьастагӀа цхьа кӀант чу ваьлла хӀокху веанчийнахьа, хӀо чохь болчарна ца хаьа моьттуш, пайхамар шен йоӀ йолчу вахана чу вахана охьахиира аьлла, дӀаволавелларе. Ца хиира чу вахана охьа. Цара шена юккъе дижина Ӏаш долу, хьала а ца гӀоттуьйтуш, шен ши чигахь, Ӏела ши чи ву цуьнан, юха нуц а ву цуьнан, шен йоӀ яхийтина. Цара шена юккъе а вахана, ван, майга тӀе царна юккъе охьахуу и буьйсанна. Царна когаш даьхкина цо, на грудь положил ещё свои лапы, вонючие. Ӏелина, Ӏелина, цуьнан шийла юй кӀажий, шен грудь тӀехь хаало цуьнан, царна юккъе до того дӀатарвелла и дуй. А и муха нисделла хӀума ду царна? Хьовсалаш, шуна хӀара хууш далара, шу кхетар дара шуна. Цхьана хенахьа, эцу Мухьаммада олу шен йоӀега: «ХӀей, Фатима, — олий, — хьайн хӀокху дуьнен тӀехь хьайна еззиг шегара егӀахь, — олу цо. — Ша хьуна лур ю хьуна, — олий. — Ну, догахь, велча боху ду цуьнан, догахь шен хьуна дан хӀума хир дац хьуна». ХӀунда аьлча хаа ма хаьий цуьнан, хир доций, цигахь хиндерг цхьанне а ма ца хаьий. И Къуръан цо яздина яц шуна, цул тӀаьхьа бохучара яздина ю шуна. ТӀаккха хӀара шен гӀаддайначу йоӀ йоьду-кх шен да волчуьнге. Но и да цӀахь ца хуьлу, Ӏайша хуьлу цигахь цӀахь. Ӏайша мила ю? Ӏайша дӀаэр далахь дацахь а, ас хӀинца олу шуна. Ӏайша цхьана хенахь цхьа ожерелье тӀаьхьа санна бохучу хенахь, Ӏелас аьлла хилла, Ӏадита хӀара аьлла. Эцинга Мухьаммадега Ӏадита хӀара аьлла хилла цо, Ӏадита Ӏайша олий. Ну, хӀокхунга йита а ца елла, хӀокхо шегара цхьа аят доуьйту, виъ деш стаг хила веза, тӀаккха юьтур ю олий. Ну, Фатимина и дагахь дац, ша юьтучу хенахь. Ну, Ӏайшана дагахь ду Ӏелас аьлларг. ХӀокхо лайш балийний хиъна, Ӏайша яхана, уьй, Ӏайша волчу, Мухьаммад волчу йоӀ яхана Фатима. Яханчу хенахь, важа цӀахь ца хилла, Ӏайшага дийцина-кх цо. Ну, Ӏайшас ца йолуьйту цуьнан, Ӏелина ца йолуьйту, кхано тӀаьхьа хуур ду шуна, хӀунда ца йолуьйту. Ца йолуьйту, вон а вуьйди, хӀокхо олу-кх, буьйсанна цаьрга а вуьйди, цара шуьга кхин охьа а хой. Ас цхьа дика хӀума алий шуьга олий. Алахь олу вукхара дуй, хӀара-м лайш бегӀина шен куьйгаш дистина дара, шен иштта лайш балийний хаар, ахь шега хьалха аьлла а дара хьайна еззиг егӀа аьлла, хӀинца оьшшина еънера ша аьлла. Ахь субхьаналлахӀ алахьа 33 раз, ла илаха иллаллахӀ алахьа, Аллаху акбар алахьа, хьуна и гӀоле ду хьуна лайнел олий, важа дӀавоьду. Ӏайшас хӀунда ца ло? Ӏайшас дера ца ло, Ӏелас и аьлла дера. Ӏайшас Ӏелин царний тӀом хӀунда бо, Ӏусманин тӀехула цхьа бахьана карийна. Дера балийна, и Ӏусман халиф ца вахийтархьама, вуй, Ӏела халиф ца вахийтархьама, Ӏайшас тӀом бечу хенахь, Ӏайша ваша вуй, Ӏайша ваша. Цара хьаязйина хӀумаш ду шуна уьш. Ӏайша ваша ву хьуна Ӏелин царний. Мухьаммадин цхьа шича вуьйцуш хезий шуна Ӏаббас бохуш, иза а ву шуна цара царний Ӏайшана дуьхьал тӀом беш. И Ӏайшас питана лелийна царна юкъахь дуй. Кхетий шу, шу церан хӀумашна тӀе а хӀиттина, Ӏарбоша ду, цкъа мацца а хилла долу, цара яздина долу хӀумаш тӀе а хӀиттина тахана, вовшах нохчий вай, и хӀумаш лелош ду. И нах принцаш ца хиларна кхоьруш ду шу. Царна и ваххабизм юкъаяьккхинчул тӀаьхьа нефт ма карийна. Нефтал хьалха ваххабизм юкъаяьккхина цара. Шу церан идеологи хьалха яккха гӀертина, Нохчийчохь цхьа а нохчашка ала гӀерташ ду. Суна хаьа шу чохь дуй. Со шуьга вистхила лаьаш вара шуна дуй. Со шу чу вала а ца велла, аша, хӀун ю цхьа, сан нада яра цхьа хӀума язде бара аша чохь, суна дицделла и муха дара. На, и муха дара, сора дара цхьа хӀума дуй, язо гӀиртина, язо гӀиртина, укх дичи нис ца велла, Ӏийр со. Йой, вай мостагӀий бу шуна шорта дуй. Шу йижарий, шу наной, шу гергарна, шу девежарий, шу шичой, дерриг халкъ бина болу нах Ӏадбитина дац, уьш бицбелла, цара юкъаяьккхина йолу вайна. И арабский идеологи чу а тоьхна, седьмой векехь хилла долу, шу тахана кхечарна шайн санна волу нохчичун чу гӀерташ ду шу, доккха хӀума хеташ. А гӀазкхаша хӀума олуш дац шу. Ас шуьга олур дацара шуна, со цхьаъ волчу нах со иштта хила вацара. Ас хӀокху хьабаьхкина кӀентий дӀабиггайтина шуна, кхано хьабаьхкинчунна хьадуьллу кӀентий аьлла. Дела дӀа а вигна, хӀуъ виъ дӀа а вигна. До кӀентий гуш буй шуна аьлла, гуш бу аьлла. Цара царна со дойнахь ву шуна аьлла дац. Цхьа а мас ког тоьхча лаьтта вадар волуш вара, ну, вада цхьаъ вообще юккъа амбалера, важа а ваша тхэквондо ву, хӀун аьлла динарг ду, ваша боксер ву бохуш дуй, лелаш. Вай Делан оран вара боху, боккха де ма боху, со армехь хилла, со сой цхьаъ дуй, со сой цхьаъ вара со армехь. 150 рота яра тхан юккъахь сиз долуш, 75 стаг хӀокхахь дӀавуьйш вара, 75 догахь юккъахь лаьтта хьаькхна ткъе сиз бай да доцуш дуй, и рота зарядка лелийна, лелийна ву нохчий иштта болу дера. Ас лелор дацара, ма нохчаш лелош дацахьара. Ас нохчашкара хӀума хьаэца, шу Ӏарбошкара хьаэца гӀерташ ду хӀумаш, аша цаьргара цхьа а дика моьцур дац шуна. Цара шайн бизнес юкъа шуьга йизна дохкийтар дац. ХӀетий шу? Бехк ма билла, де, цхьана минотан цхьа хӀума алийта. О, нохчий, шаьш дон физически слабый вег вуй. Цхьа любой туьканара дон, складной урс эций. Цхьа жима и урс ирде дон, киснахь леладай уьш дон. Шайн урс дон. Цхьа хӀума ала воллура со, гинарг, лайнарг дуй, ла тӀом тӀехь аьтта а дац, ла леллачунна бен хуур дац, рекламаш елийнарш ду, тӀехьа леллаш уьш. Аьтта делла. Окопаш чохь Ӏайа, тӀе ечча, схьаечча, вижар гӀаттар а доцуш дуй. Цхьа меттиг дӀаелча, юха а волий, кхечанхьа, юха наха Ӏад Ӏара, юьрт Ӏад, юха вахор яра бохуш, делла, хала хила, цхьана юьртахь иштта хуьлуш, юха, Дела, хӀара хӀун дан деза те вай? Нохчашна Ӏоттаделла дара и. ТӀаккха хӀара 90-й год яра, Багаудин яра, Темишев яра, Яндарбиев яра. Диниев Ӏаьда баьргича, Дела, хӀара контора Астамнехь просто хьагулъелла ма ца хилара, ойла ю-кх. Со хӀун ала гӀерташ вара? Коьртачуьра даллий, цундела ала гӀертара. 95-й год яц бах. ГӀали чохь, ма бина ю, гӀали чу доьлхучийн бераш вовшах тоьхна, герз эцна гӀали чу йоьдучийн, уже гӀазкхаша прорваться дина, гӀали чу а ца дахделла, 3-го, 4-го февраля 95-й годехь. Чечнахь цхьа бутт, ах бутт баьккхина, юха уже эца полеш тӀехула гӀазкхаша прорваться дича, сойп бан лоьцу цхьа поле прорваться, юха довла аьлла, юха а довла, белхадолу агӀор, сехьа цигахь юха. Догуш хуьлу, Мескаройла хуьлу, трубный база прорваться дина, ЦоцӀойла дӀакхаьчча, ЦоцӀойла дӀадахана тхо. ЦоцӀера Олистехь цхьаъ-шиъ буьйса яьккхина, нах тӀе а баьхкина. Дехарш дина, хьа тӀаьхьара шу. Тхан ницкъаш бац, хӀума а дац. Тхайн цхьа дог-ойла, цхьа кхетамца дохкуш ду-кх. ХӀокху юьртахь дукха ярташкара хьагулделла адам дара, хӀокху гӀазкхаша шу тухур ю аьлла. Делла, аккха, хӀара юьрт йохайойтийла а ма дац, нахана ма юха дойла, эца кӀадвелла ву со, ну, лийчанах со, эца бус. ЦӀа а вена, шолгӀа дийнахь Хасавюрта вахана со, Хасавюрта ваханчу, Кизилюрта вахана со. Юьртахь Ӏачий гуш ву со, тӀемало хилла вуй гуш ву. ХӀунда вижина вац, йиъна вац, бӀаьргаш хьаьжчий кӀадвелла гуш бу хуьлий таг. Циге дӀа а вахана, Багаудин гергара таг волчу кхаьчча-кх со. Представьте, хӀара Багаудин ву 90-е годы хьагулвелла. Ши чоь йоьттина литература ю-кх цу чохь. И вайн чу тоха кечйина литература ши чоь йоьттина. ГӀазкхаша и литература ю яц ца хаьа, и Багаудин мила вац ца хаьа, и хӀун лелош бу хууш бац, юха кхечанхьа ма ю церан литература. Эцу чохь хилла ца Ӏийда, вукху баха, вукху ю баха. Представьте, ши чоь йоьттина, тӀекӀел йоьттина литература. ГӀазкхаша хаьа ца хаьа и литература. И хӀун таг ву, хӀун ду хууш дац. Муха ца хаьа, юха вогӀучу хенахь, соьца, да, вас ду, юха вогӀучу хенахь, эца Хасуьртний, нохчий, эца пост яра-кх цхьа йоккха скопление яра-кх эца юккъехь, Хасуьртний, вайний юккъехь. Ваьхна, юха вогӀучу хенахь. Ну, тӀаьхьа гуш ма вай со, бӀаьргаш мел йо, гӀелвелла, даббина воцуш, тӀаккха и цигахь бала, ну, и хӀумаш гина, сингаттамехь хуьлу-кх. ГӀазкхаша раздеть вай со. Цхьа дика дара со, цхьа шуьйра хӀумаш яра-кх ас, цхьа подушкаш, цхьа белшаш тӀехь хаа ца елла. Вара раздеть вина, хьоьжуш, суна тӀехь хӀума ду дац. Я вижу, ваьккхина, дӀавойта гӀерташ ма бац, дӀавига, эца керта вигахь цара со юха войтур ма, гучувер ма вай. КхидӀа хӀума дац аьлла, аккха, сайн матта, сан соьга паспорт ду. 1-го числа, 1-го декабря тӀе кехаташ тӀехь прописка мел ю ма йина. 1-го числа хьаэцна паспорт ду, 1-го декабря. Со 12-го декабря ас бан гой хьуна. ХӀинца хӀара декабре хьаэцна паспорт, со иштта Россия Ӏаш ву. Доьзал дӀабига хьавеана вара со, иштта кӀелхьарваьлла со. Со сацийна, ба, хӀара нах чоь йоьттина литература, юха лам чу хьалавахча, и литература лам чу Ӏайо. И литература нохчех чу кхаччалц нохчий пачхьалкх, нохчий маьршонан, нохчий къоман дуьхьа тӀом беш бу бохуш лелаш бара нохчий. И литература нохчий чу кхаччалц. И литература нохчий чу кхочий, мел верг джихад бохуш къамел нохчий чу йитира-кх вай. И литература нохчий чу кхаьчча, и литература нохчий чу хьаера. Со хьалаваханчу хенахь Хаттаб волчу, и Хаттаб волчу яхьера и литература, и Багаудинера хьаяйта. И Багаудинний Хаттаб цхьаъ, и литература Хаттаб волчу хьалакхечарх нохчий чу. И чу кхачарца вай нохчий чу маьршо йитайта, джихад, Аллахь закон эттаделира-кх вай. Иштта дӀадоладелира-кх хӀара мел долу ма. Хеташ, и первый тӀом боьдуш Хаттабица бӀе таг вацара шуна. Иш мел беш, мел волу къоман вовшахтоьхна. И тӀом дӀабаларца эзаршкахь жамаӀат мел еш дӀадуьллу. Иштта бале делира-кх вайна. ХӀара нах бахьа хӀокхе, яхь, шаьш цомгуш бу яхь ма ца хаьа, лечить бан безаш болу нах бац. Ха ма ца, шаьш наоборот, шаьш цхьа кхетам болуш, хьекъал долуш. Оцу эцу проследить дина вайн тӀехь лелош дерг хӀун ду хьажа ма веза. Листать дина бай. Сам хӀара листать дина, сам дукха хӀумаш ма ду. Проверить дан дийца. ХӀара Денеев Адам ваьр, хӀара Яндарбаев ваьр, хӀара вай пачхьалкх ца кхоллийта, хӀара Тембишев ваьр. ХӀара Багауддин ваьр, нохчийн пачхьалкх ца кхоллийта нах ма бу хӀара нах. И литература вайн чу тоьхна дац, ца кхоллийта. ХӀара нах бу-кх нохчий байа гӀерташ. Тахана а цхьа нохчийн къоман маьрша хӀума шуьйцуш болу нах байа гӀерташ. ХӀокхарна моьттина цхьа, вай хӀума дина дуьйцуш бу-кх уьш, кхелалур бу уьш, хӀара вай цхьа кхелалур бу, кхера ца лахь хӀун дийр ду уьш? Шу расчёт цхьа кхелалур бу, кхера ца велча хӀун дан дохкуш? Шуна моьттиг хир дац и шу до цхьа гулделла чу ела а йоьдуш. Цхьа кхерахь аьлла. Вай цхьана тӀехь кадала, вай шина тӀехь када, вай кхера ца валар шу дан дохкуш. Путина а моттара кхадийна. Украина хьан, хьан ца хӀинца хӀун дийр ду цо, шу иза? Чекх ца кхадийна хӀук ца хилча ву. Грачевс бара шина дийнахь хьайоккху, шина дийнахь хьан ца яьккхича, иза масийтта шаре делира, иза. Вай кхера ца велча хӀун дан дохкуш? Шу шайна таӀзар дан долийча хӀун дан дохкуш? Шу вовшах детталур ма дац, шайна таӀзар шу дӀасауьдур ма ду. Вовшах ца довза моттуьйтуш лелар ма ду шу. Да, шу майра дер ду, то шуна ма моттар дӀадахча, а шуна ма моттар ца дахча, ахь шу гуш ма ду шуьхь хӀун хир ду, шуьхь кхоьруш дерг ма вац. Шуьхь кхоьруш волчу хӀара дуьйцур ма дац. Шу кхуьй газехь до, тек кеманашна, окопаш, бомбанаш етташ, градаш кӀел, мел кӀел Ӏийна волу стаг вац, шуьхь кхоьрур ма вац. Хетий шу? Наоборот, нах майра а бохуш, лелла волу стаг вуй. ХӀумма а дац, лахь лийр ду вай бохуш. Шу гезарий ю шуьхь, муха кхоьру хӀара хӀума лалайна бац иза? И лайниг нохчийн къоман дуьхьа лайна дай цхьа, АллахӀ дуьхьа хӀара лайна а дац и? Шуна эхь я ю шу? Ветеран, со хӀун ала гӀерташ вара хаьий хьуна? Хьажал, 400 шарахь иза гӀазкхаша халкъаш хьадалош ду вай, вай дов дайшка дуьйна да. Дов цхьамма говр еллера, хӀун аьлла деллера аьлла, дерриг къам муха дохку цӀера, говр елларг и 100 стаг хилийта уьш, и шам 100 вац, ле цхьаъ, ле один вац цигахь. До того цхьа баша а ца беш вай, лелош хӀумаш ду вай царний, уццал нах балийтина вай, байина вай дуй, халкъ беш хьадалош ду, хӀуъа дичи вай халкъ ца далуш, Делахь хӀара идеологи юкъа къоссаеда вай царна аьлла. Цара хьан дуьйцуш ду, гойтуш ду, царна юкъа питана дилла деза вай дохьуна. Уьш вовшах чучча гӀур бу оцу тӀехула бохуш. ХӀунда аьлча цхьана а хӀу дуьнен тӀехь цунна барт хуьлуш бац. Оцу тӀехула дац, шайна кхана Ӏуьйранна вайгара цхьаьнниг цхьана гаранти яц, юха уьш коча богӀур бац аьлла, юй. Цкъа, шозза, кхузза, диъазза коча баьхкина, пхоьзза, ялхазза богӀур бац аьлла, мичахь ду хьан гаранти уьш? Хьуна везар ма ву иза, суна хьо везар ма ву, хьо муха гӀерта нохчичун коча Делан дуьхьа ала? Йой, вай вовшах эшар ма ду. Вай хӀун леладо вай, ма тамашийна Ӏовдал дахийтина вай. Вайга цхьа хӀума дийцина вай, хьердевлла нах санна дийцинчунах теша а теш, гина а дац, гуш а дац, хууш а дац дохьуна тӀехула тӀе. ХӀан-хӀа, со тешна цунах дохьуна, со тешна цунах бохуш дац, Ӏовдал а ваьлла, сан нана а ца е суна, сан да а ца ве суна бохуш. Уццал хьох вешан вац и Ӏарбалой, ле соьх вац, йой. Хьо суна шайн латта тӀе ца воуьйту ахча ца делча, церан бизнес ю и, цара цундела хӀуъу олу вайга, любой хӀума царна бен дӀа яц вай Ӏехадала, малх хьахийна, дов стигалахь волу Дела хьехийна, ца гуш долу маликаш хьехийна, шайтӀа хьехийна, хӀуъу хьахийна дац, хьо Ӏеха а вина, вай буратинаш санна ледина, вайгара ахча хьаэцчарна. Царна кхин интерес яц. КхидӀа хьайн луъург леладахьара, главное ахча тхуна. Ахь делчахь наггахь тхуна оьшина синош хьалур ду аьлла. Вайна гӀазкхиш вай довлийча ма дац, йой, вай хӀинца маьрша дойла ма дац. Вай мохкахь охьахиъаш гӀазкхи ма ву. Хьо цӀа ваханчунна хьан паспорт проверка еш вайга гӀазкхи ма ву, йой, нохчи ма вац. Нохчичо ца ю хьуна проверка, и доверять деш дац царна, они сидят там. Хьо муха гӀерта цуьнан чу, Делахь цо до и аьлла, хьуна гина вац хьоьга вийцина цхьаъ. Хьоьга хаза вийцина, хаза ца вийцина, тӀелоцур вацара, дахка хьалоцучунахь цуьнан цхьа хӀума йила еза циге. И Ӏехабан дуй, вай иштта Ӏеха а деш, лела ма дайта вай вовшах. Иштта дохьуна, кӀезиг дисина ма ду вай дохьуна. КӀезиг наха хала вовшахкхетта ма дара вай. Сибрех гӀазкхаша халкадина дуй. Вай нах тӀемий бига, вай тегри буй хьал, шайн дуьхьало ца яйта мелла, уьш цигахь болчуьра дӀа а дехьа вай, тӀом дӀабалле герга бахча 44-й гой да дац, 45-й мая дӀабаьлла боху цара. А вай дӀа а дехьа, цӀера дехьа, вай зударий, бераш некъахь леш, дагош, герш дечу дойуш, хойсий охьакхуьйсуш, муха дицдо, Дела дуьхьал, хӀинца хилларг муха дицдо аша до? Вай аша хӀун леладо, Дела Къуръан вай, и литература царина яьлла ма ю вай чу. Цара бали ма бу вай чу, Да, да, бехк ма била. Да, да, хочешь хила. Ӏарбошций. Хочешь хилахь со цхьа жима занятый ву, Аллахе дӀабаьшшиг кху чохь ву аьлла иш. Хочешь са ва. Аллах трон тӀехь нагнуьйцинарг ву, и кху чохь ву шуна. Цара свести дина ду шуна вай Ӏарблаш царна. Цара дӀайиллира шуна и Завгаев дӀаелла дӀаса царна и паломничество дӀаса вай свести дан вайн тӀом балале. Юха тӀом баьлча цара хьабалор болуш Ӏарблой бара план яра церан иштта. Я с ней ухожу, чтобы ей... Аша хӀун леладо дийла а дуьйлуш, пхи-ялх стаг мича гина шуна нохчий догӀун, цхьана стагана тӀе хӀума ала воьдуш, йой, ша цхьаъ воьдуш, муха тӀаьхьа хеташ ма хилла, вай хилламаш ду-кх аша хӀинца, ма хаьара дийча, цхьа не то хир дуй, цхьа стаг шен накъостий лебой дӀа а бохуьйтий, цхьана стагана тӀе воьдуш валахь ша. Царна а ца хоуьйтуш воьдуш ма ву, иштта хилла ма дуй, вайх тахана хӀун йина хьовсуш, Делан дуьхьа хьовсуш. Тамашийна хӀума ду кхара дӀадоьдуш дерг вайн тӀехь дуй. Вай самадовла кӀентий, вай вовшах вай лар ца дахь, вайца бала болуш стаг вац шуна, вай Сирехь 14 тысяч лерчий, извините, ца боху, наоборот, церан зударий хьабала бе вайна бохуш, мохь беш зуда ю церан. Ма лела осал вайна, со, хьо, вай осал ма лела, эхь ма ду вайна. Нехан хӀуманна тӀе волу лела ма ца деза, вай хӀуманна тӀе волу хила ма деза вай, дуй. Вай лаахь а ца лаахь а мостагӀий болуш ма бу, уьш къарбелла а бац, шайн берашка передать деш, цӀеллиг цӀа нохчий гог кӀелара хьала ма валийталахь бохуш, шайн берашка передавать деш, охьа а вужина, дугина Ӏамош ву-кх шайн бераш, нохчий муха лело беза, уьш разоблачать муха бан беза, царна юкъахь барт муха бохо беза, доска тӀехь яза а деш, гайта а гойтуш, масалш а далош воллуш ву-кх. Аш шу тахана и идеологи тӀе а хӀоьттина, ахь цуьнан и аьллера ахь, цара шуна яцина долу хӀумаш ма ду уьш, йой. Цара иштта адам Ӏеха а деш, шайн бизнес йина Ӏаш ма бу уьш. Оццул дика кӀант волу хьо ван ма ца вой цара. Хьуна тӀе Ӏарбо никогда в жизни а дон бала болуш хир ма вац хьоьца. Абсолютно цо хӀума эр ма дац, аьлла ма дац. ГӀо де аьлча, дан ма ца дина цара. ГӀазкхех бахьа а ца баьхьа уьш, иштта эр дара ас, ле гӀазкхий шайн накъостий болу дери. До Норд-Осте баханчунна Сагдам Хусайн чу гӀерташ вара кхойн дон. Аша тӀе а этниг юьхьӀаьржо ю, дӀаса а дон, дӀадовла цигара дон. Эхь хетийта аша вайн боху, эмаш юьйцуш. Дела ван ца хетарна вайн, гӀазкхий шаьш шина йолу хӀума яра и нохчий, хӀуъу дина Делахьара тӀом соцур бацара те, зударий бераш дойучуьра бохуш, дӀабахана бара кхин бераш циге. На самом деле, ФСБ-но дидна ца хилча, уьш муха гур бара Норд-Остечу? Ан всё равно важа вистхуьлуьйтуш вара, как будто вай шайцарна долуш санна Сагдам Хусайн вуй цара и хавеллинарг. Вара вайна вогӀуш. А важа вагӀа а вахана, Ясир ван а динарг. И обанаш ша дуьйцу хаза дац, дӀавахар дон, это внутреннее дело России. А внутреннее дело России хӀун деш ду? Вай дойуш ду, дийна волуш лаьтта гӀулла, вуьшта лаьтта гӀулла, дакъана кӀелла лимон вуй, граната юьллу дон, дакъа духка дон, дегӀа постехь чекхволчу нах дукха органашна нах дӀабигна шуна вай, бехк боцу чу боьхку нах бу шуна, аша хӀун леладо йой? Кругом мостагӀий болуш вай вовшах чу муха гӀерта, нехан идеологи тӀе гӀуллу. Дела дӀа а вац дон, Дела соьгара хӀума оьшуш ма вац и. Ас цхьа а диц ца до шуна, цо деш ду и дуй, соьга слон ца дало шуна, цо деш ду и. Со мила ву и, гуш вац и, тӀекхочуш вац и, ас муха ву и защищать, ле цуьнан сий ас муха до, соьга муха дайло, ала? Хьо латтана стигалан юкъара со меттах валуш вац дуй, велчий лаьттах воьдуш ву со. Цигахь хӀун хир ду суна ца хаьа, цигара хьавеана цхьа а да вац. Ма леладе вовшах, имамаш, ма леладе, нах ма бийбе вай. Иштта вон положение ма ду вай. Вай уже почти эцу бер дистехь, иштта вот-вот чу эга гӀерташ состояние ма ду вай. Вай хӀуманна ойла ца, вай хӀуманна ойла еш стаг вац шуна. Вай бай, Дела дӀа вац-кх. Вайца бала болуш стаг вац шуна. Тахана вай гергарнаш леха дезаш дара арена тӀехула дац. Бен дӀавацара вайна мила вала а и. Азербайджан хилийла, гуьржий хилийла, жуьгтий хилийла, американец, француз, англичан, любой чингара накъосталла дезаш хьал ма ду вай. Вай тахана вовшах чу гӀерташ, вовшах чам бойуш, цхьа хӀумаш лелош дохкуш ду. Хьо Дела дӀа хьуна, Ӏарблочу хьалаг бен хууш ма вац хьо. Эца молло Ӏарблочуьнгара хьаэцна бен моллина ма ца хаьа хӀума. Вай ма леладе, вай ледеш лелош ма ду вай. Хьайн лаьий дона, хьайн ма тов ламаз деш Ӏе, хьайн ма тов марханаш кхаба. Но кхин сов долу хӀумаш дац, до ваххабас придумать дина долу идеологи вайна еш ма яц, вай шичош болуш, лулахой болуш, мехчой болуш, махкахой болуш, Ӏаш нах ма ду вай. Вайна товш ма дац и хӀумаш лело. Вайн дуккха масалаш хӀинца дӀайирзина чевнаш йоцуш, заьӀап мел дукха нах бу вай лелаш, и гӀазкхийн минаш тӀехула. Хьонке баханаш байина а бу цара, цхьа а хӀуманна бехке боцу нах тӀе герш еш, тӀехула БТР Дела дӀа яххак, Вай Делан дуьхьа суна гина-кх и. ТӀехула гӀорра аьлла яьккхина дона, нах гӀарт чӀап йира цара, коридор яра дона, тӀе гераш диттина, оцу колонна юкъа чекхваьлла-кх со дона, зударий арабовлучу хенахь. Ма леладе вай, ма леладе, хаза дац шуна, Делан дош, Ӏа тӀе, оццул шайга ваьхча. Жимма ойла е, де, де, бехк ма бела, де, де, хуьлуш дерг хӀун ду? Бехк ма бела, де, де, дона. И Гагин халахетта ву со. Гагин лаца дӀаду, факт приводить дича, самооборона ца йича дац тхуна. Суна бовза ма бовзаш, дукха вагӀа дац тхуна. Мел чӀогӀа ахь факт приводить дича а, тӀехула дӀаду царна. Адам по самооборона применить ца йича дац тхуна. Хотя бы нах шайн эцна дона газовый баллончик ийсий, цхьа хӀума ийсий дона, физически слабый волчу. Уьш маьттарчиг дона, туа ша возможность яца. И боху ас тхуна. ТӀехула цхьа а проблема яц цунна, а мел чӀогӀа ахь, оцу ваххабисташна, а мел чӀогӀа ахь пример привести йича, факташ привести йича, тӀехула дӀаду цунна царна дукха вага. Делахь и тӀехула дӀа Ӏарбошна и ваххабисташ бу-кх, шаьш придумать йина ю и ваххабис. До 1970-х годах, 370 шо хьалха. Иза ваххабийн тӀехула дӀа бу-кх хӀара марионетка, шуьйра со валахь, со тӀехула дӀа ву-кх со царна. Со ваххабист ву, шуьйра тӀехула любойниг ве ве аьлчи, шайн территори тӀе ма ца ваийту цара со ахча ца делча. Иштта тӀехула дӀа ву-кх со царна. И ваххабист ву со валахь, со царна кхетий, эца баал бо Ӏарбошна, эца ваххабашна. Шаьш придумать йина идеология. Ты наша пешка, боху цо, хьо шен лай ву, я покорился, ислам, покорность, я покорился вам, боху, ду и дуй, кхетий. Нохчий цхьанний покориться дина дацара дона, хӀинццалц. Шаьш дайчи дона, шаьш дайа а дойуш дац, оха ца до покориться. Аша победить-м дийр ду тхо, но покориться-м дийр дац аша тхо бохуш. Хьадаьхкина дара вай, тахана вайн нехан идеологи ду, вовшах покорить дан гӀайча. ДӀадовла, дӀадовла, тӀаккха с ума ца боху шуьга. Ну, просто шуна хаа лаьа суна шуна. Ӏарбошна вайн тӀехула дӀаду шуна. Ваххабист хьо валахь, суфист хьо валахь, салафит хьо валахь, ваххабист хьо валахь, тӀехула дӀа ву-кх Ӏарбошна, со ву, хьо ву, ша дерриге а ду вай. Третьесортный, третьесортный. Третьесортный. Цара дийцинарг бай вайн ле хаа а ца хаьа. Дера ца хаьа. Цара дийцинарг бай, цхьаьллиг цхьа а вайн хаа а ца хаьа цара. Шайн луъург дийцинарг цара. Вай покорить дан. Вай дайх покорить дойтур ду-кх вай цаьрга. Но Дела варан войтур вац, аса-м со цаьрга покорить. Царна юкъахь хилла со. ХӀинца вац, хьалха а вац. ХӀара, гуш бу-кх вайна, бусулба нах мел ямарт бу. ХӀара нохчий бу вай буьйцуш берш. Цара гойтуш, иза ма ю, уьш ша хила, хӀорш царах таре луш ма ю, царах таре лаьтташ. Царах нах ечу. Го-кх вайна, хӀара бусулба нах мел ямарт. Нохчийн къоман цхьа хӀума бала, цхьа нохчийн хӀума дезаш, нохчийн къам кӀел кхуьссуш, Сире хьежош, Дагестанчу кхуьссуш, кхечанхьа Украине джихад дуьйцуш кхуьссуш. Вовшийн гӀиллакх йоьхна, цхьа нохчийн хӀума дезаш гуш ма ю хӀара хӀумаш, хӀорш хӀун ю, гуш ма ю. Оцу тахана нохчийн карахь хӀума дац-кх, хӀара боьхалла тхуна ца оьшу аьлла, хӀунда аьлча хӀоттийна Кадыров Ӏедал ду чохь, чу детташ миллиардаш, маьждигаш хьуьжарш. ТӀаккха и прослойка ю, цхьа йохкийла, и создать дина ю. Цхьа йохкийла хӀумаш ю нохчийн юкъехь, цхьа и хӀумаш Ӏедаде. ХӀора юьртахь ю-кх цхьа и гагуш, и мелла меттехь цхьа юьйрдеш, цхьа баккхий нах. Хеташ иштта, хӀара гуш ма ду вай нохчаш. Ала йиш ма яц нохчичун. ХӀара боьхалла тхуна ца оьшу. Цхьа хӀара Магомед, хӀара боьха хӀума гойжур, хӀара ис. Цхьана буса ис зудчун тӀехула яьлла бах. ХӀара дохо жима бер далийна. ХӀара нохчичу дийца йиш меттиг ма яций. Дуьйцуьйтур дуй дац дера. Вай дуьйцу хьан йоьлла Соситницкий ваха юкъа цхьа молла. Хьан дийцар хьан дин, хьан ма-дарра дийцахь. ХӀокхо ца дуьйцу, ас дуьйцу хьуна оха. Гой, хӀокхо ца дуьйцу, хӀокхо дуьйцур дац шуна. ХӀокхунна дуьйцийла а яц шуна. Ас дуьйцур ду шуна хӀара дин, олехь, дин хьан дуьйцу-кх ма-дарра. ХӀара вайна меги, нохчаш ца мега оха. Ахь цхьа ма хьале вац, хьайн лаахь леладе, ма леладе аьлла ма, дац шуна. Вайн лаахь леладе, ца леладе. Вайн лаахь ца лаахь, вай нохчалла лелор ду. ХӀетте, эцу молло уллехь йолу, ма-дарра хьоьга дин дуьйцур дац, ахьа олу-кх. ХӀокху газо хӀара дин шуна дуьйцур дац шуна, ас ма-дарра дуьйцу шуна, хӀара Магомед хӀун хилла. ХӀокхо йоӀ яьлла, хӀара 6 шо тӀекхаьчча яло гӀерташ хӀара боьха хӀума. ХӀокхунна дас хӀара шен йоӀ жима яра. Цхьа жима сабар дахьара ахьа аьлла дуй. ХӀокхо шен гӀенах АллахӀ гайтина хьан йоӀ. Вай АллахӀ, вай гӀенах дукха хӀума гур дуй. Вай гӀенах гинера аьлла хӀун хуьлу. ХӀокхунна мел дика Аллахь хьоьхуш йолу гӀенах дац, тӀелата а магош. Цундела хӀокхара дин дуьйцур дац, вай маьршо йолий, адам кхетор ду Дала мукъалахь. ХӀара гезари юй? ХӀокхарна эхь кхетар дац, юха шаьш нохчий ду баха. ХӀокхарна эхь яхкхир, ма гуш ма ду кхара, до цуьнан кӀантана етта езий, до ИбрахӀимин кӀантана етта езий, арадолий цуьнан бераш бохуш дац. Вай шу хӀуне, бераш етта а етта, шу хьалоьлуьйтур ду. Шу хьалоьлуьйтур ду, хетчун цхьа виндетти бераш кхечун етта шу хьалоьлу. Шу цхьана юьхку чу йойла, шу хьалецар ма, шу тӀехьа а ду, шун беттар ма бу мийр. Шу сун цхьанне гӀо дахка, шу яхьар ма яц. Шу йора ма яц, шу до цхьана тагана тӀелата гӀур ю шу кхой. Ну, кхо ви, тхо вовшах кхетий, шу цига я яхьар яц, цундела цхьана динарг дӀаде. Шу йора ма яц, шу гезари. Ну, шайн цхьа группан чохь ела а йоьлуш, шаьш цхьа вовшийн цхьа нах ю моттийта, шаьш лелош йолу моттар. Делахь дора дац, шаьш цхьана кӀантана цхьа хӀума а дина, вовшах кхетийта, шу цига гӀора ма вац цхьа. Дера гӀора вац. Шу гӀур ду цхьа, кхо виъ пхи таг тӀе а кхетта ду, цхьана тоха гӀур ду-кх шу. КӀантана тоха, кӀантана тоха воьдуш верг вац, иза ю гӀора вац. Лат, ну, деш борш йоцу ме. Цунна уже го ша динарг. Ша таг воций гучудолу цунна. Цхьана иштта таг кхетар вац. Дийца долийчи, до цхьана кӀантана йиттар. Жима кӀантана йиттар. Вай нохчаш, вай иштта дагара хӀун мах хадор бу, цхьа нохчаш муха мах хадабор, ванеш иштта хӀума. А бусулба нахана микаш ду. ХӀунда цара зудчун берий, майра веви, зудчун бераш хьийза до, юха духкуш хила бусулба. Нохчаш ца дийр. Представьте, цхьа нохчаш дийца долу доккха, хьан вала хьала. А хӀокхуьнан кӀантана хӀунда йиттинера? До шен беран хӀунда йиттинера, а чу дуьйцур ду? Эц нахос, ну, шайн группан чохь шайн чекхдаьлла дийр, ну, иштта хьалоцу кхара газ хьан йола аьлла, хӀокху кӀантана хӀунда йиттинера аьлча, хӀун эр ду цо? Представьте, цхьа нохча юкъехь хӀун къамел хир, цхьа жима беран йиттина. ХӀара гезари яц вовшах а кхетта, нохчо ю бохуш лелаш ю. Иштта ца лел нохчий. Ас бах, нохча чӀир екъа, хьанз екъа хӀун ду хууш хила. ХӀара гезари яржалц дуй вайн? ХӀара до Багаудина литература чу тоххалц дуй вайн? Вайн нохчий хила хьадохуш дарий? И литература чу тоьхча дӀадевлла-кх вайн нохчий долу. И Межиев яра, и цул Мирзавкин яра, иштта дӀахӀиттина дуй вайн? Да, хӀоран нохчийчуьра хӀокху Европехь гергара нах бу. И мел Нохчийчу дӀавелчи, хӀокху Европехь цхьа палла а бина, и Нохчийчу дӀавахчи, хӀокху Европехь цуьнан гергара нах бу-кх. Царна дуьхьал а дан йиш ю-кх и хӀума. Цара и хьадича нагахь санна. ДӀагӀур ю цунна дуьсуш дерг кхин хӀума а дац, и биттел до цхьа беран етта а йиттина, дӀагӀур ю, цӀа гӀур ю, цӀахь йолчара мегаш ю, хӀокхунна а хӀокхо еттар ю беран. Дийр ду кхара. ЦӀа гӀур ю дера иза-м, я дӀагӀур ю, иштта дӀалелаш ма ю хӀара гезари. А нохчий башхалла аьлча лела йиш йолуш ма вац. ХӀокхахь гуш ма ду ахь, хӀокхара до беран етташ, схьа етташ, хӀорш юьйлина лелаш гуш ма ю хӀокхара лелорг. И цхьа хӀума ма дац кхара лелорг, дац. И-м я цӀа гӀур ю. До хӀун ю цхьа яхана, и крикс ю, хӀун ю цхьа, цхьа газ санна цӀа а яхана, юха Украинехь ю шаьра гойтуш, хӀун гӀур ю дера? Царна эхь яхьа ма яц, уьш цӀахь тӀе а лоцур бу. ЦӀахь беш хӀорш цхьаъ болу дела. ХӀунда аьлча цхьа тӀулг бу кхеран, хӀорш цхьа задача выполнять деш бу, нохчийн къоман дуьхьа. Ну, крик вуьйцу, цхьа адвокат вари, мила вара? И хӀун яра, хӀокху цхьа партехь вара-кх и? ГӀазкхи агент яц? Ну, хӀун яра цуьнан? Альтернатива, хӀун яра? Немецкая альтернатива яра цхьа партехь хилла волу. Ну, агент яийтина. Цара шаьш бара-кх, Чалаевн уллехь лаьтташ ву-кх 10 шарах. Цигахь болх бира-кх вай. Бира дера 10 шарах. ДӀахьажа валлалц. И хӀумаш мел ду-кх кхузахь? ПаргӀат цӀа а йоьлла, юха цӀахь тӀе а лоций дуй? Дика болх бинера олу. Юха парламентехь хи Ӏаш ю-кх чохь. ХӀорш ша ма ю, цӀа хӀорш тӀе дика цӀе лоцур болуш ма бу хӀорш ша. ХӀокхеран цӀа баха, хӀокхеран шайн, вай нормально цӀа баха йиш йолуш ма бу хӀорш. ЦӀахь болчеран къонахой бу эр ма ду. А кхузахь хӀара гезари цӀа йогӀу дара, кхуза буьсуш нохчий ма бу Ӏаш. ХӀорш цӀа йогӀу дар ю, кхуза нохчий ма буьсу. Нохчий цӀе баьххина, хӀорш цӀа йогӀу дар ю.